Catochi! Multiplica bo premi Catochi, dos, tres, te cu cinco bia. Multiplica bo premi Catochi, dos, tres, te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premi Catochi? Oh, yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa Catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica te cu cinco bia. Bala FP sali pa gana e premi Catochi! Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premi Catochi? Multiplica bo premi Catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premi Catochi dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Toolfest di Kooiman ta bek! E biaha mas ku tools, premionan, kombonan speshal i deskuentonan huhu! Esaki ta un eksperensia ku bo no ke pèrdè. Bishitá nos Kooiman Store riba 23, 24 i 25 di sèptèmber. Pa mas informashon subi kooimantoolfest dòt kòm. Kooiman Toolfest, pa bo proyektonan kompleto. Ora ku dia 24 di sèptèmber di Monster Truck lo muchanan. Toolfest di Kooiman ta bek! E biaha mas ku tools, premionan, kombonan speshal i deskuentonan huhu! Esaki ta un eksperensia ku bo no ke pèrdè. Bishitá nos Kooiman Store riba 23, 24 i 25 di sèptèmber. Pa mas informashon subi kooimantoolfest dòt kòm. Kooiman Toolfest, pa bo proyektonan kompleto. Ora ku dia 24 di sèptèmber di Monster Truck lo muchanan. Di mi mesun experiencia como mama di un mucha di cuater aña, di cual e ta un mucha super hyper, e ta bringa pa no drumi y literalmente mi a busca hopi manera, hopi solucion y mi a bin haya melatonin den gomis, di cual a resulta mi hopi bon. Mi ta duna e shete ora anochi, ya pa shete ora y mei e ta drumi. Siguiente dia e ta lanta cu un full relax y nos a wak un reaccion, un resultado hopi positivo cu Nele. Hasta na scol e ta capta hopi na scol, anto e ta un resultado super super bon. Mi ta recomenda cualkier mama tumele. Mi mes ta tumande. Tin pa hende adulto y mi mes a tumando y e ta tremendo. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Calling all Autobots, calling all Autobots. We. We are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Despues di un dekada prepara bo mes p'e Caribbean Monster Truck Shootout, dia 30 di sèptèmber promé i dos di òktober 2022 riba e fasilidat di Palo Marga. Esaki ta loke grandi i chikito tabata spera. Bin presensiá pa promé biaha kon un monster truck ta backflip den pleno show bo dilanti. Autobots, roll on! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi a disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Mi a bis'é si, lo ta great. Anto bra. Ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bikinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yard of un binti yard completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Anto dia promé di òktober nos tur ta bai kanta Ranchera a lo mero mero mexicano. Festival Ranchera Sabor Mexicano ta dia promé di òktober den Sentro di Bario Brasil ku 26 partisipante. Solitaria camina la orquina. Kada partisipante lo keda akompañá pa Mariachi Sol de mi Tierra. Entrada ta únikamente 25 florin pa persona kuminsando pa Ocho or di anochi. Orale Mexicano! Ban canta ranchera dia prome di october den centro di Barrio Brasil. Te quiero mucho. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto ku Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena ku shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experenciá e union perfecto, obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you, I don't believe you, I believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mais. Takis, te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon den bo ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress cu mas data pa un bon prijs. Aruba un felis merdia, un bon bini den otro noticiero di Enfoke. Felis merdia pa boso tur. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo mesora pa nos cuminsa riba nos restaurantnan pa e dia di awe caminda Red Fish ta warda bo na e momentonan aki. Bin saborea bo pisca sabroso. Nos ta keda na Orange Plaza. Bo kalko krioyo, un bon kuminda di lamá, Red Fish ta warda bo awor aki ariba Sasaki na Orange Plaza. Bin awo, habrí kaba for di diesonor i mei di mainta te ku diesor di anochi Red Fish ta ei pa bo. Aroneis Food Express, kumindanan sabroso den Li Feng Supermarket einan e ta situá. Ora bo drenta, bo kumindanan tei bo dilanti, nan ta sak'é i bo ta bai bo kas òf bai bo trabou i sabori'é. Aroneis Food Express. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan, combo style, tur esei tin na Wendy's. Pasa un rato, drive-thru i restaurant ta warda riba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant, tur dia, sabroso, ya bo sa, su special ta warda riba bo. Nan tin nan special tur dia. Bo ta haya bo sopi y bo por kies entre dos cuminda. Yama nan dos ochenta diesinco diesinco. E ta keda na Coral Plaza. Pasa un rato, e e aros de mariscos tambe ta warda ariba bo. Kowloon Restaurant. E restaurant chines mas popular na Aruba. Sí, sabroso bo nasi goreng special, bo binti trinta, bo dos sero tres, bo lumpianan sabroso, bo wonton soup, ya, bo krupu ku saus i pinda, bo kowloon soup, bo steak a la parilla, bo kalko a la parilla, tur ta warda bo. Na unda? Na Kowloon Restaurant. Yama nan awo, hasi bo pedido, 582 49 50. Eden Garden Coffee House ta habrí for di trempan kaba shetor i mei pa sirbi e pueblo di Aruba. Esei ta Eden Garden Coffee House ku nan kòfi sabroso, amor perfekto. Bin saboriá bo kòfi. Pasa tambe saboriá bo desayuno i mèrdia kuminda kayente. Bo lunch ta warda bo i durante dia bo por meet ku ken ku ta. Einan, bin un rato, un reunion, bebe un kòfi, kòmbersá, kome un pida bolo, ya bo sa, kompleto, te ku seis or djatardi. Habrí di djaluna pa djadumingo pa sirbi e pueblo di Aruba. Eden Garden Coffee House ta warda ariba bo. Subway, kome dushi, kome saludabel, Subway t'ei pa bo. Subway, tur kaminda rònt di nos isla ku su salada, su wrap i su sòp. Pasa un rato bishitá Subway awor aki. Café Marielí, kuminda krioyo, nèt pa nòrt di e retònde di Ponton. Kuminda krioyo bo ke? 583 1889. Marina Pirata, e restaurant di famia Donker ta warda bo, 585 71 50. Esei ta e number di telefòn. Bin saboriá bo kuminda sabroso, bin dinner seis ora en adelante riba pir aya na Spaans Lagoen. Kòrda, kòrda tambe ku na Marina Pirata, ora ku bo yega, bo ta haya nos amigu Didi Donker mes ta risibí bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria, e numbernan di katochi, e numbernan di Loto sinku, e numbernan di Mini Mega, tur tei, tur tei. Loteria di Aruba, kumpra bo katochi, kumpra bo loto ku Loteria di Aruba i gana hopi plaka meskos ku hopi hende bira felis na Aruba. Marichi Printing, Bo ke print bo shirtnan? Marichi Printing ta print nan pa bo. Marichi Printing, Tur size, tur color di shirt ta na Marichi Printing bo ta haya nan. Bin cumpra bo shirtnan, nos ta print nan pa bo. Nos ta borda y tambe riba pechi tambe nos ta borda. Marichi Printing ta habri te cu sincor, 586 8989. Ehercicio ta importante. Hardcore Fitness Center ta cla pa yuda bo haci ehercicio. Sí! Pasa serka nos, bira miembro i tur mashin t'ei pa asina bo train i tene kurpa den kondishon pa fin di aña i tambe pa temporada di karnaval. Kushina di Tuku ta keda na Bubali pariba di Cheng. Sí, sí, pariba di Cheng Supermarket bo ta haya Kushina di Tuku. Tur dianan special, sabroso, kumindanan sabroso i si bo ke catering nan por yuda bo ku catering tambe. Bo ke snacks nan ta prepara bo snacksnan pa bo. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, Hasi bo pedido pa bo special awe. Tambe Sha Wilson Moore ta tende glas di auto preto preto, e glasnan di oficina, nos ta pone seat cover, nos ta pone wheel cover, tur esey ta servicio cu nos ta duna na Sha Wheels and More. Asina ta, yama nos awe shete tres shete, tres nuebe tres nuebe y nos grandinan adulto ta haya extra descuento tambe. Aya na Sha Wheels and More. Bingo Aruba, e bingo cu ta pone Aruba den su gara total. Esey ta tur, pero tur djadomingo di cuator. Bingo Aruba, cu ta rifando un auto tambe pa fin di aña. Wak bo cumpra bo ticket di bingo, sinta rustig cuator y hunga bo bingo y gana placa. Riba 30 mil florin Tur siman na premio. Esey ta cu Bingo Aruba. Bingo Aruba. Y casi mi chepa. E cas di nos grandinan. Si, caminda nos grandinan merece di keda. Pasobra eynan ta hendenan prepara, profesionalnan, diploma, ta esnan cu ta cuida nos grandinan. P'esey, yama nan. Bo ke ta parti di cas di mi chepa. Bo, nan ta entretene bo henter dia. Bo ta haya bon cuminda balansa. Actividad diario, gimnastiek, fisico y mental, esey ta cas di mi chepa. Sinku ocho seis, binti kuarenta i uno, shete tres dos, tres tres seis seis. Y kora tambe riba Balashi Tapa Kora, nos cerbes nacional. Si, si, e boter berde, boter bruin, tapa kora ta konta y e contenido tambe ta konta. Balashi Tapa Kora, nos cerbes nacional. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto na bo trabou. Of tambe, no solamente na trabou, tambe bo por haye na pa bo saborea ora bo ta bebe un biña, ora bo ta bebe algo, ora bo tin gana di come algo, Pringles ta e snack perfecto pa tur fiesta. Pringles! Bateria Duracell e bateria mas usa rond mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, hardware, unda ku bo yega, bateria Duracell ta e bateria. Semper hasi uso di bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center, e suplemento ku bo mester pa kontrolá bo hormonanan, sí, esei ta na Gianni's Nutrition Center bo ta hay'é. Vitaminanan ku bo mester. Pa bo bebe tur dia, bo ta hay'é na Gianni's Nutrition Center. Pasa bishitá nan. Cesar ta keda na Gloria. Ta habrí for di diesdos or di merdia, sí, pa bo lunch, ya, te ku dies or di anochi. Pasa saboriá awo, awo merdia. Bin saboriá un sabroso lunch aya na Cesar ku ta keda na Gloria. No lubidá, bo ta haya bo funchi asá, bo quesadilla, bo chicken wings, bo breaded fries, ah. Keshi yená, yega! Nos ta warda bo ora ki na Sizzle pa bo sinta rustig i dushi i saboriá bo kuminda. Nachi Ko ta on ku su kampaña shua on bo pa e mundial, sí sí, pa e mundial. Team up ku Nachi Ko i score! Disfrutá di e weganan di mundial di FIFA ku un smart, ya, un smart. TV di Samsung di 65 inch nobo nobo kon pa partisipá. Sera bo seguro di kas i kontenido ku Nagico i disfrutá di produktonan ekspertisio i servisionan eksepshonal ku Nagico tin pa ofresé. Ya? Ya bo sa. Yama awo pa bo sa mas di e seguro di propiedat di Nagico, 588 7000 òf WhatsApp nan, 592 Tres tres shete ocho, esei ta e number di Nagico. I e komedia ta on, shownan! E komedia ta on! Kon por laga e komedia ta on? Anto mi kier a bisa bo ku dia shete di òktober tin komedia. Buska bo karchi na Setco Esoville i Setco Boulevard. E krèm de la krèmnan, e mihónan di Aruba, Kòrsou ku Boneiru ta on ku e komedia. Asina ta, reservá pa bo VIP table seis 41. Dieskuater kuarenta i kuater, seis kuater un, dieskuater kuarenta i kuater. I kòrda ku dia promé di òktober, promé di òktober, e Festival Mexicano, e Festival Mexicano ta on na Sentro di Bario Brazil. Mariachi lo pone ambiente ku e Festival Mexicano. Wak pa bo tei, promé di òktober, Na Centro di Bario Brazil y Campeon Self Service ta lubida, tambe ta warda bo. E pisca fresco t'ey pa bo. E pisca fresco, e pisca cora, ha, di plato, nan tine pa bo. E pisca cora na mochi, nan tine pa bo. Bay Campeon Self Service, bay busca bo pisca awe. Awe, bay busque, busca bo siboyo pica, busca bo pandushi, bo drigidek, I biba felis. Mainta tren pan, bo pastechi kayente, bo kroket, bo hamburger, bo hamanek. Kampion Self Service ta warda riba bo. Habri te ku tres ora i mei di atardi. Shete ora i mei di mainta pa tres ora i mei di atardi. Laga nos kontinuá ku nos notisiero pa dia. Un kordial bon tardi tin diesdos or mas 28 minüt. Awe nos tin bishita speshal huntu ku nos den studio Aishel Odiber Simon ta kompañá mi awe remplasando mi kolega Nelson Speed Andrade ku pa dos dia lo no ta ku nos den nos informenan di awe mèrdia. Mi ta buska un manera mi papia ku Andrew Ho pa hopi lihé e por koi e e paspoort di Mark Benson Dance i di Nelson Andrade si por tum'é den beslag. Ora nan pasa imigrashon, koi nan paspoort den beslag ya nan por keda Aruba un tiki. Pero pa awo, pa dos dia, Aishel ta kompañá nos den nos notisianan pa awe. Tin diesdos or mas 29 minüt. Bon bini, bon Asina tardi. mes. Danki Patrick. Sí, pa mi tambe ta un placer pa por t'ei awe un biaha mas kompañando boso i mi ta kere ku sigur nos tin basta notisia pa kompartí. Den e siguiente un ora i mei pa dos ora nos lo purba informá bo di tur e último akontesimentonan riba nos isla. Nos ta wara djos ora i mei nèt nèt pa asina nos por drenta en kadena tambe ku kanal 55 riba cable riba Dutch Caribbean TV, pero tambe ku nos amigunan na Boneiru, na Kòrsou i na Sint Maarten ku ta sigui nos via Dutch Caribbean TV i otronan ku ta den sintonia kaba via nos página di YouTube, nos página di Facebook i riba 24 dot com sin lubidá via Boguia 88.9 FM. Nos amigunan na Boneiru ta informá nos kaba ya den parti di inicio ku na Boneiru nan ta konfrontá poko awasero, awe for di trempan kaba, awa ta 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 yobiendo i ta dunando nan den kaso aki tòg nan tin basta E molester di di bientonan ta bisando nos aki nan na Boneiru, un bientonan biento fuerte, no necesariamente awacero bashando, pero si e tempo completamente será na Boneiru. Bo tin un bista na e momentonan aki di e e mal tempo ku ta. pasando primordialmente riba Boneiru i tambe parsialmente riba Kòrsou. Aruba un tiki leu ainda, nos ta basta bendishoná, pero probablemente awaseru lo yega tambe. Nos a papia awe ku Meteo, Meteo bisa nos ku Kòrsou a emití un kódigo gel pa mal tempu, Aruba no hasié i Meteo a splika ku deliberadamente nan no hasié pasobra nan no ta spera mal tempu pa Aruba ainda i na momento ku esaki lo ta e kaso nan lo emití un alerta pa e pueblo di Aruba. Si bo mira bèrdat riba e imágennan di satélite, e mal tempu ta biniendo djariba, pasa krusa bai abou i e ta pasa lèterlik riba Boneiru i Kòrsou i masha poko riba Aruba. Ke men laga nos duna e amigunan di meteo e benefisio di duda awe pa mira si nada ta pasa. Ayera no tin alerta, awa basha, basha bin ku mi dak, blafon di kas tur ko bin, yu mester a drumi den kamber di nos ayera pasobra Blafon ku ta koba bien bou ke men ta tin awaseru yera shon ma sintié na mi kas mas den paden ku pafó pero en todo kaso nos ta drechando e dak awor Normalmente urgente. ora ku meteo bisa ku awa ta yobe tur hende ta sali prepará pa solo. Juist i ora nan Dus bisa mi ta ku ta kere por solo. ta nos ta haya un palo di awa. Ta kòrda hopi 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 aña pasá na 2000 ta kòrda ki aña ta 2007 mi ta kere tempu ku a bin e horkan òf e pasada di e rabo na Aruba Anto mi ta kòrda un dado momento a pronosticá algo, anto nada no a pasa, anto nos tabata masha contento, a habri skol bek, despues di un dia asina aki bam, dal un pal di awa, anto mi amigo Marco di Ber, nobo nobo den trabou, den persconferencia, tempo di mep ta na mando, Nello di Ber ta minister president, anto Marco di Ber ta para banda di Nello di Ber, tin un persconferencia como metrologo, anto e ta bisa, no, loke pasa ta un ko chikito, ta dice rabo, anto mester henter Aruba ta hoga. Anto el a caba di un hende di prensa puntra pero bo ta spera mas awa? El a bisa no no e tempo a pasa caba. Anto Coronel di bera bira wak e tene bo ta sigur mi yu? Pasobra Aruba ta bou awa pero medio ke men no tur cos ta ok un tiki awa. Pero den nan mundo un tiki awa pa nan ta un tiki pero pa nos si bo dak ta lek of bo tin problema den bo cura un tiki por ta hopi ke men e ta relativo tin bia. Tin djidosor mas 32 minuut. Aishel, mi ta kere loke a hala atencion mas ayer y awe ta dos asunto. Uno ta e overtime di e ambtenaren, nos a papia riba dje aki rato, e polis, Tur hende duanero. rabia. Tur hende rabia. Na Aruba tur hende ke baha gasto pero no ku nan. Baha gasto si ka bo, pero no den mi cartera. Ke men e ta relativo ora di baha gasto. Pero nos a papia aki rato riba esey. Pero e di dos tópiko mi ta kere sigur mas komentá durante e último oranan aki, ayera i awe den dia, ta e asuntu di karnaval. Awor abo ta un mal hende pa mi papia kuné, pasobra bo ta karnavalista duru. Si ta pa bo, mester tin karnaval di yanüari pa desèmber. Ya, mi ta maginá bo. I en teor di kaso, e loke a pasa ta ku a anunsiá ayera ku lo bai tin e festival di Of lo kuminsá ku e preparashon i e yam'é e pre-finalnan di e Calypso, Kaiso i Soca Monarch, pa mi usa e nòmber korekto, esei tambe mi a ripará ta un diskushon, hopi hende di no, ban bèk na Calypso i Road March, lo mai Kaiso i i Soca. Ayer anochi mi a mira vários diskushon di hende ta splika. Riba Facebook tin un diskushon hopi grandi andando. Soca ta kai, tur kos ta kai eigenlijk bou di soca, un ta power soca, un ta un soca slow, pero mi no ta musico ke mi ta bai drenta den. E diskushon ta si por kumins'é awo na novèmber, desèmber, òf mester wara aña bòlter, pasa Pasku, aña nobo, gaita promé, despues dande, anto despues dia seis di yanüari nos kuminsá ku karnaval. Den bida real, e último dékada aki, Dia dos, tres di januari ya bo tin fakel kaba i ya mesora dos di januari tempo di ATV riba bou ta kuminsá, Ruben Garcia ta kuminsá ku Aki Aya na radio, Ivo Yanes, tur ke men ya kaba dos di januari pa hop, mi ta bisa un dekada por ta un tiki menos tiki mas pero e ultimo añanan sigur karnaval ta ranka sali asina nos kabi toka dande. Pero e aña aki e idea ta pa kuminsá promé. Pero carnaval en general ta cuminsa Ta cuminsa prome. 11 van de 11. Carnaval ta Pero cuminsa nos a djesun custu- djesun. Nos a custuma cu 11 van de 11 ta simbolico, no? Ja. Un portret y despues tur hende den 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 Nancy Ramos bek cu grupo di Betico cu nan gaita. Pero aki tin un cambio. Anterior mi a dicidi mi a invita awe e mi amigo Darren van Ommeren cu ta na cabes di smaak e aña aki como presidente di e organisacion cu ta organisa carnaval. I ayer anochi ora mi a yam'é i Darren tin su style special. Si bo conoce Darren bo ta comprende con el a contesta mi. So mi a puntra e ruman ba ba horta nos Pascu tambe aki, ba bin TV Kòrsou horta mi Pascu. E di, ey ya ve, laga mi splica bo kiko ta bai. Ami no ta organisa Kaiso, ami ta organisa Carnaval. Darren ta un dje hendenan ku bo no por pone bo telefon riba Riba speaker speakerphone. ora bo ta rònt. di cualkier hende. Paso bo sa ki di pasa. Paso bo no sa ki di papia. Pero Derens konta nos, kiko a kambia aña aki? Bon, bon tardi. Bon, mucho no a kambia. Mi ta kere e kambio eigenlijk pa pa ban splika loke ban splika un rato e parti di smak. Smak eigenlijk ta enkargá pa organisá tur aktividat di ku tin rònt di karnaval. Tantu festival, tantu reina, prens ku pancho etcetera. Pa varios aña kaba, den e kaso aki Músika ta hasi un a hasi un petishon i ta hasi un petishon na Smak pa organisá e Kaiso i Soka Monarch kual nan ta den total poder di esaki. Nan ta fiha fecha, nan ta organisá evento. Praktikamente nos t'ei durante di evento komo vergunninghouder, pero nos no ta esun ku ta organisá e festival. Kual festival, kual stichting, den e kaso aki Músika, ta organisá esaki den su totalidat, anto nan ta reuní ku nan partnersnan, nan nan músikonan i nan ta saka e mihó fechanan. I kual ora ku nan tin nan fechanan, nan ta aserká Smak, den e kaso ei. Dunando nan fechanan anteori pa nos por ahustá nan òf akomodá nan eigenlijk den nos kalender. Anto esei ta loke nos ta hasi i esei ta e fechanan den e kaso aki ku músika a bin kuné e aña aki ku un konsepto nobo tras di dje kual atrobe pa duna mas informashon riba parti di kon bin nan a yega na e konsepto ei mas tantu e mihó persona Pa duna su informacion den e caso aki ta Edwina Werleman. Edwina Werleman ta representa Smaak. Stichting Musica. Sorry, Musica, disculpa. Enton nan ta organisador di Kaiso y Soca. Correcto. Awor Geraldine Meurer a bin seca bo den Smaak pa Musica. Correctamente. Smaak ta consisti di cuater miembro di Musica, den e caso aki cu ta Kathleen Green, Inky Richardson, Geraldine Buckley, Muller, Buckley, Buckley, y Kiala Kok. Bo tin tres independiente ku ta wòrdu butá dor di Raad van Toezicht. Esakinan ta Zuleika Willems, Heidi Boekhout i Javier van der Biezen. Anteori bo tin gruponan uní ku tambe tin kuater representante. Esakinan ta mi persona, Clarissa Arrindell, Edelis Nicolaas i Sharissa Kamperveen. Tin kuater kuater tres. Kuater kuater tres. Anto uno di gobierno ta? Esunnan ku Raad van Toezicht ta pone ora ta e representantenan eigenlijk di gobierno. Eigenlijk dje independiente tampoco. Nan ta independiente na gobierno. Na gobierno. Oke. No se Anto ora bo tin Raad van Toezicht ku si ta konsisti ora di ATIA, ata i Directie Cultuur. Oke. Ke men awoki ki dia boso ke of ki dia musica ke kuminsá ku prefinal? Músika ta kuminsá ku prefinal dia diesdos di novèmber. Un dia despues di èlf van de èlfde? Un dia despues di èlf van de èlfde. Nan ta kuminsá ku nan schedule eigenlijk, ku nan pre-finals. I esei ta sigui dia diesnuebe di novèmber i dia bintiseis di novèmber. Ke novèmber so? Novèmber so. Desèmber no tin nada? Desèmber no tin nada. Anto esei ta prefinal, anto e na otro aña na yanüari. E final ta bin. Pero e no ta keda leu der? E ta eigenlijk ami, atrobe, mi ta kere segun informacion y segun ami tende, ta mas pa e cancionnan crece, pa e hendenan conoce e canticanan. Pasobra hopi bia ta pasa cu un cancion ta sali, un redo jam ta otro, pero durante aña ta full un otro soca, e hendenan a gusta. Dus esaki ta e espacio pa duna e hendenan e chance pa e cancion crece eigenlijk. Pero e cancion por crece memey di gaita cu aguinaldo? Esey ta e musico lo sa, pasobra ami no sa. Mesco bo bisa hoy ami tampoco no ta musico. Ke abo ta pensa, Aisha? No, bo sa, en general mi ta kere cu nos papia un tiki di carnaval mes, mi ta haya cu carnaval mes ta pasa hopi lihe. Tur cos hopi lihe trae otro den e temporada corto despues di despues di Pascu cu Aña Nobo. Dus esey en general mi ta haya cu normalmente caba por ehempel Prins cu Pancho di baina bo ta bo ta eigenlijk disfruta di e e E esfuerso ku kada un ta hasi, esei ta mi opinion ya kaba. Reinanan tambe, kasi ta na ultimo e reina grandi ta wòrdu saká. Dus asina hopi invershon, plaka, tempo i bo no tin muchu, bo no ta disfrutá muchu di dje. Esei ta mi opinion. Esei ta algun kosnan tambe ku eigenlijk lo bai konosé un kambio. No awo awo dirèkt, pasobra ku manera eigenlijk elekshon mes pa loke ta presidente a tuma lugá lat. Dus esei tur esei a hasi. ku e kosnan ta tranka un tiki pa bo hasi kambio awo dirèkt. Ok. Pero den nos kaso, por ehèmpel, elekshon i reina tambe ta bai konosé kambio den futuro Ok. ku esaki por bira na prinsipio di yanüari. Sí, pasobra bo tin, nan ta eigenlijk esunnan ku ta bai karga ful e temporada. Korekto. Entonces ora na último, último siman bo ta saka Reina Grandi òf e último siman bo ta saka Prens ku Pancho. Anto ora e sim, e símbolo ku nan ta karga bo karnaval eigenlijk no ta, no ta make sense. Pero manera bo ta bisa, e periodo ta hopi kòrtiku sí. Dus manera den nos kaso as in smak, fe ora ku mi haña un petishon ku fechanan pa organisá den un otro temporada ku no ta e temporada ei, ah, di bia mi ta bai duna e oké pasobra ku anos tambe mester di mas dianan òf mas fechanan pa organisá loke tin ke aber ku karnaval mes. Dus e periodo ta kòrtiku, por ehèmpel si mi por sali bisa binti 23 Carnaval lo ta caba dia diesnuebe februari. Esey ta parada grandi di Oranjestad. Nos ta kima momo e mesun anochi. Dus eigenlijk diestres di februari el a caba. I'm sorry, diesnuebe februari el a caba. Anto si nos bay pa binti 24, esaki ta caba dia dieskuater februari. Valentine's. Valentine's Day. Bayendo bek pa mi contesta bo pregunta di e muziek, si mi ta kere cu esaki ta bay tin un impacto, mi ta kere Nos rubianonan tòg kon ku bai bin ta hopi tradishonal. Dus mi ta kere durante temporada di fiesta bo ta bai tende gaita, bo ta bai tende kantikanan di Pasku. Dus mi ta haya ku esei e e idea ku e ta bai krese den desèmber mi no ta kompartí esaki kompletamente. Banda di ku tin otro eventonan den desèmber tambe, mi a komprondé ku ta bai tin futbòl, tin mundial òf algu asina. Tin mundial den, Dus tin tin Qatar hopi den otro novèmber. kos ku ta ku tambe ta bai tuma atenshon for di esaki. Pero En principio, si e ta pasa den november y bo ta bisa den december no tin nada y cu ta keda pa e cultura, mi ta kere cu e ta un bon zet. Pakico no purb'e y bo ta wak si e ta bay funciona of e no ta bay funciona. E ta Tur algo cos ta di coy di purba, purba. no? Tur cos ta coy purba y ta pens'e mes, mes cos cu wak e atrobe. E realidad tambe ta cu si, por ehempel, no tin e pre-finals nan, muy probablemente tin un concierto, tin un fiesta, tin un Christmas dinner, tin. Pero si nan tambe eigenlijk ta kai den e temporada di smak, dus e ora smak tin ku duna vergunning pa ku esakinan. Juist. Awor Pasa. ta bai tin algo partikular ya ku nos a menshoná esaki? Te ainda nos no haña niun petishon di esaki. Oké. Dus te ainda nos no haña niun petishon di esaki. Anos e temporada ta habri i nos algemene vergunning ta wòrdu pidí for di diesun di novèmber eigenlijk te ku 22 di februari. Ma wak bo den un reunion ku minister Rocco Chong ku ta esun ta kere pa e algemene vergunning. Bos Correct. ta hañ'é kaba? No, nos no haña ainda. Nan ta bezig ku esaki. Boso bis'é si ta boso idea pa ranka sali den novèmber? Nos a bis'é, m'a splik'é e full schedule, m'a skib'é, m'a splik'é e kambionan i tur esakinan e tabata oké kuné. Tin un par di evento ku nan e ta wak un tiki for di e punto di bista di polis eigenlijk. Tin un par di evento ku nan tabata tin manera por ta un tiki dolor kabes kuné. Nos a bisa nan ku nos a Organisá esakinan, sera nan, pone security ku tur eseinan ku ta bai tin controle, kual a hasi ele tambe sinti un tiki mas komodo pa loke ta e eventonan ei. Mi por sa di bisa e evento ei ta un welcome to Juve, ku ta e pre-Juve promé ku Juve kuminsá. Dus tur esakinan a wòrdu organisá i nos ta bai tin un controle riba nan ke men di E ta e tabata hopi contento cu e parti ei. E hecho cu e aña aki gobierno ta baho un presion enorme di overtime nan cabia anuncia cu polis no por traha mas cu 40 ora pa luna. E ta bay stroba bosnan den boso ideanan pa e aña aki ainda? Bon, e schedule ei ta wordo e schedule ei a wordo entrega, dus mi ta kere nan lo hou rekening, mi ta kere ora di schedule nan trahadornan mi ta asumi. E idea pa kuminsá ku ku Kaiso i Soka den binti 22 mes den novèmber, kon a bai durante reunion di smak? E ta un reunion, un desishon unánime òf ta tin basta diskushon pa yega na dje? No, no, no. No ta tin eigenlijk niun diskushon pasobra den e kaso aki manera ku nan a presentá e fechanan, nos a akomodá nan di bia riba kalènder. Kende smak ta okey, músika ta okey. Smak tabata okey i músika tabata okey. Awor bo ta fòlg un tiki riba Facebook i for, no ta tur On, hende on. kontento. No ta tur hende ta kontento. Misa. E la bira un kontroversia, ban pone asina. Totalmente. Mi ta kere atrobe, wak, no ta un aña of dos aña mi ta kere nan ta bezig ku karnaval. Mi ta kere karnaval of e festival lo tin su añanan kaba. Souiso karnaval nos por kont'el na sigur lagando dos aña afó nos por konta ku tin 67 aña ku karnaval a bai on. Asina ta ku mi ta kere hopi hende ta mará na e tradishon di kon esaki ta. Pero mesun kos ku tin ku ta kritiká, tin ku ta pone di nan banda bisa ku si, pero na tur fiesta, ora e fiesta kaba ta sere ku karnaval, ora loko ta karnaval. Dus henter aña bo ta hasi uso di e kantikanan di soka. Dus mi ta kere nos por, ami ta kere ku pa nos e ta atrobe. Pa mi, as in SMAC, ku no ta e organisadó di e festival ei, fe ora mi a haña e fechanan, ami a otorgá e fechanan, mirando ku ami ta haña mas espasio pa nos por organisá nos kosnan den yanüari ku febrüari. Esaki ta e promé karnaval ku Darren van Ommeren ta organisá komo presidente di SMAC. Ke men nos ta bisa nos ta duna un benefisio di duda wak kon e ta bai. Ma ne Darren a bisa tur kos ta ko'i purba. Si e bai bon, nos ta kambia otro aña. Anto imaginá bo e bai hopi bon, de riportá Nan lo bisa pandemia, covid, kiko ta hacia nos cu cosnan por bay diferente. Pero e nos ta interesa sigur sigur den bo opinion. Si bo ta mirando nos via Facebook, nos tin un encuesta durante e noticiero aki pa nos puntra bo ki bo ta pensa. Bo ta di acuerdo cu e e temporada di carnaval ta ranca sali na november of bo no ta di acuerdo? Bo por contesta si of no. No tin mucho opcion pa contesta mucho cos den esaki, pero haci esey libremente riba nos pagina di Facebook di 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 e enfoke aki. Anto ri na final nos lo mira kico mayoria ta pensa den e caso aki. Mi por bisa bo si cu mi ta haña un impresion, pasobra ta ami, mi no ta papia cu hopi hende, di e hendenan cu mi a papia cu entre ayera, anteayera, ayera, awe, mi ta sinti cu e esnan cu un edad un tiki mas avansá ta mas na fabor pa no kuminsá aki i pa laga karnaval kaba i despues karnaval sorry laga temporada di fin di aña pasa despues kuminsá karnaval. Mi ta sinti for di esnan ku edat mas yòn no tin e no tin esei komo komo nan meta. Nan ta sinti kuminsá bèrdat novèmber i esun ku ke ke paso kòrda bon no ora bo sinta den bo outo ku bo bai trabou ku bo bai kas. Abo ta disidí kiko bo ta skucha tòg? Darren van Omberen ta bin den bo outo pone bo skucha Jump With Your Towel. Abo ta pone radio unda ku bo ke, bo ta pone e muzik ku bo ke. Si bo ke pone Nancy Ramos toka ku su gaita, bo ke pone grupo di Betico bisa alegria, alegria, alegria! Oh! Ta bo ta disidí, ta bo ta disidí. Pero si abo haña la gana ku den novèmber bo ke skucha soka, Bo mester Darren van Omberen pa sesei pau, ni bo mester Inky Lawrence, ni bo mester Edwina. Ta bo ta disidí. Ke men tampoko nos mester bai den un situashon wanneer ku hende ta fòrsá bo. Si bo ke bai wak e pre-final di Kaiso i Soka, bo ta bai. Si bo ta sinti ku bo no ta bai den novèmber, andeur i mi ruman, bo no ta bai. Bo ta bai den yanüari pa e final. E ta un desishon ku abo mes tin ku tuma komo komo pueblo, pero lo bo mira e ora i e dia ei si e interes ta grandi. Of no, de facto, ta cuanto hende ta bay un festival di Kaiso y Soca? Tempo di bon temponan ya na San Nicolas ta ta bay 10,000 hende. Awoki ultimo añanan no. Y nos tin shen 10,000 hende ta biba riba e pais aki. Ke men, si 10,000 hende ta rabia mes cu ta bisa nan no ta contento, kisas tin 100,000 hende cu ta bay. Y si 100,000 hende ta rabia bisa no, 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 mi no ke, mi no ke carnaval den mi tempo di fin di aña, kisas ainda tin 10,000 hende cu ta bisa Ami sí ke bai skucha Kaiso i Soka. E ta e parti ku kada ken ta liber pa hasi lokual ta na nan kurason, lokual nan ta haña ta bon. Dus ban mira kon esaki lo bai. Aki ta algu nobo, ma atrobe ta promé biaha ku nos ta bai haña un Kaiso i Soka den novèmber. Ma si mi si mi komprendé bon di Darren, e pre-final a ta tuma lugar e aña aki. Na novèmber, no na desèmber, na novèmber. E ora lo bo sa ken ta bai partisipá, kua ta e kantikanan, bo ta bai kustumá ku nan. Anto otro aña ku Dios ke na yanüari durante e temporada regular di karnaval e ora lo tin e anochi final. Normal nos tin djaluna, djamars, djaranson prefinal, djaweps liber, djabièrnè nos tin e final òf ta djasabra. Awoki bo ta bai tin novèmber tres dia di prefinal, anto yanüari otro aña bo ta bai tin e anochi final. Pero ora bo yega na nochi final ya bo konosé supuestamente e kantika Pa no nos ta honesto, e siman aki òf siman ku normalmente ta pasa di prefinal, djaluna, djamars, djaranson, djaweps, E ta yen normalmente of esakinan normalmente ta, bo ta bisa, e por mihó? Souiso e fanátikonan di e gruponan ku ta partisipá e dia ei ta presentá. Ta hasi ta hasi akto di presensia. Souiso bo ta haña e ora ei e masa ku ta bai na e anochinan final. Ke men eigenlijk si bo wak mes, si bo bisa loke ami ta kalkulá, pasobra atrobe manera ku mi a bisa awor no ta esun ku ta organis'é, dus mi no sa kuantu hende ta bai. Pero si mi por djis calcula, mi ta calcula manera por ta un mil hende ta bay, por ta shete shen, ocho shen hende por ta ta bay e pre-finals nan bo por bisa. Dus eigenlijk, atrobe, manera como a bisa wor, si no tin e pre-final lo tin un concierto of un fiesta. Dus. E ta meskos eigenlijk bo por bisa ta keda tòg. I Dus. pa lokual bo sa premira pa karnaval mes, mirando ku esaki ta bira e promé karnaval bèk despues di un pandemia. Tin diferente diferente faktor ku lo hunga un ròl mirando ku e ta e promé karnaval bèk despues ku tur kos a habri. Pero tambe mi ta wak den nos komentarionan tin un concern hopi grandi pa lokual ta plaka. Nos ta kla pa esaki, ta bisa ku pueblo no tin plaka. Nos ta hinka nos mes den un debe ku no mester na e momentonan aki of bo ta bisa no, esaki ta e momento juist pa hasi el? Bon, mi ta kere, mi ta kere ta ta yega un momento ku ku kada bo tin ku kuminsá drai bèk as in normal, ban pone así. Gruponan nos a sinta ku nele pa wak e gruponan eigenlijk kiko nan reakshonnan tabata ta pasobra ku na final ta e group leader ta organisá su grupo i ta nan ta subi riba kaminda pa brinda e públiko e show, ban yam'é asina. Ora ku nos a papia ku e ku nos a papia ku e gruponan, gruponan tin reakshon. Positivo. Positivo, dus. Ma wak ku lokual ku si mi a ripará ku vários grupo a hasi, nan a duna e partisipantenan oportunidat pa paga poko poko. Tur luna ta paga un tiki aki, un tiki aya, pa bo por kumpli ku e pago i e no kai bo duru na final. I esei a hasi ku tin sierto gruponan a sold out kaba. Korekto. Tin grupo ku bo por manage pasobra ku un ku mi ta mi ta mi ta gusta masha eigenlijk ta ta Linchi Champagne e ta pone su thermometer un style manei ku ta midi kuantu hende ki ora etcetera dus bo por asta volg kon e desaroyo di kada grupo ta bayendo dus mi por bisa ku e reakshon ta positivo kantidat di grupo mi ta mi no sa sigur si nos ta bai haña Tur grupo riba caminda, pero eseinan no a duna nan indicacionnan ainda, pero si mi ta kere cu mayoria di e gruponan lo ta participando. Mi ta sinti cu tin mas atencion of menos atencion? No, no, ta sinti cu tin mas. Linchi ta uitverkocht. Linchi ta casi, ca, e ta bayendo riba e rumbo ey. Bo tin, si mi no ta hera, Empire cuminsa Ku ta sold out, ta habriendo den e kaso ki bai wak si nan por fete hendenan riba nan wachtlijst. I asina i tin desaroyonan manera TOB ku tambe ta bayendo riba un bon direkshon. Los laga bai manera ku bo sa semper tin nan grupo di hendenan ke men manera ku nan habri nan inskripshon esaki ta yena. Dus atrobe ta p'esei mi ta bisa e gruponan ta bai bon. Mi no sa si tur grupo ta bai, pero e gruponan ku ta bayendo lo bai bon presentá. Boso por a skucha algo di Pink for Life? Pink for Life no ta, esei mi sa sigur dor ku atrobe for di nan mes nos no a haña niun informashon ainda, pero por ehèmpel tin kosedónan ku tabata kose pa nan ku a yama puntra si tin grupo ku ta yama nos pa kosedó pa geef nan an pasobra ku nan no tin trabou. Pa e aña aki pa Carnaval. Dus dor di esei mi ta asumí ku Pink for Life no ta bayendo, pero for di nan mes nos no haña niun indikashon Niun ainda. indikashon ainda. Dèrè mi ta laga e último sekònde aki pa bo, promé ku nos papia di overtime. No. Pasobra abo ta abo ta un problemanan di overtime, no? No, mi sa, mi ta un problema grandi di overtime, pero ya, nos no por hasi nada kuné. E ta parti di nos kultura, tòg? Asina nan ta E ta bisa. parti di nos kultura ke nos tin ku bib'é, asina ta ku invitashon ta keda na kada un di boso. Pa join nos den Carnaval 2023, Carnaval 69, cu lo ranca sali for di djesun djesun. Pa tur hende cu esunnan cu ta interesa pa participa den Pres con Pancho, Eleccion y Reina, bo por manda nos un email na infosmaacaruba@gmail.com. Bo ta haña bo formulario yené. Hermano, danki. Feliz dia na kada un di boso. A bira 12 or mas 53 minuut. Ta Darren van Ommeren, presidente di smaak, hunto ku nos papiando riba karnaval. I bo por te ku dos or di merdia den e Facebook riba e pagina di Enfoke akinan riba 24 ora su pagina di Facebook den e live aki di Enfoke bo por vota si bo ta di akuerdo òf no. Sí òf no bo por bisa, no mas kos. Anto ori para final nos ta bisa bo kon esaki a bai i kon e interes ta tambe den komunidat. Tin diesdos or mas 54 minuut. Laga nos skucha un poko mensahe komersial, pero aki rato mi ta bai konta bo di e ultimo desaroyonan. Un rato pasá Minister di Finansa señora Xiomara Maduro a elaborá riba asuntu di overtime pasobra Minister Presidente a bisa den un karta No ta paga overtime te na cuarenta ora pa luna. Despues di cuarenta ora bo ta haña time back. Pero minister di husticia Rocco Chong a bisa polisnan, pero esaki ta conta pa boso. Awor bo ta comprende si ke bombero puntra y conta cu nos. Kia puntra hallo y den e proceso e duaneronan a puntra manera el chavo ta bisa y no contaban con mi astucia. Pasobra ta duanero ta zorg pa placa drenta den caha di gobierno. Pero polis a haña ok pa overtime, duanero no. Y asini e bala ta keda lora. Tur hende ke sa dikon esun si, esun no. Aki rato Minister Xiomara Maduro di Finansa ta contesta Marco Espinosa riba e asunto aki di overtime di ken si y ken no ta bin na remarca pa cobra overtime. Aki rato nos ta bek. Cerbes Balashi y Coca Cola ta presenta e Caribbean Monster Truck Shootout Shownan. Cuater truck di Monster Truck ta na Aruba na Palo Marga. Esaki ta e luna di adrenalina. Anto mi kier a bisa bo mesora pa bo busca bo ticket pasobra Ta bai tin un ambiente completo cu hopi ambiente aya na Palo Marga dia 30 di september, prome y dos di october. Cuater monster truck, ya. Ta bai tin show tambe di nos hobennan local cu lo drift cu nan auto y brommer. Busca bo ticket na Napa, Tour Napa, tambe Caya Grandi Service Station, Bright Bakery na Piedra Plat y tambe n'e Carry Outnan di Tropical Bottling. Asina ta, wak bo ta den na Palo Marga. Shownan tambe mi ker recorda bo cu Ecosun, ya, Ecosun tin e panelnan solar, si, mas cu e pa 20 mil florin ya caba nan mes ta financia bo pa bo instala Tur tur e panelnan solar nan mes ta pone pa bo, despues di seis luna bo ta kumsa paga i spar hopi plaka na koriente. Esei ta ku Ecosun. Yama nan pa bo sinta ku nan, 699 37 70, 699 37 70. Ecogas, bo bòter di gas via drive thru. Aya na Tanki Flip, pasa paga na bentana, nan mes ta koya bòter, nan ta pone un nobo pa bo. Nechi geverf, nechi asina ki yen yen pa bo bai kuné. Esei ta na Eco Gas. I si bo ke gas komersial, bo tin un negoshi, 592 7292. Instalá un tanki, nos mes ta bin yené pa bo. Apex Cement, eskohé pa kalidat superior. Apex Cement, un sement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Apex Cement, ya, bo ta hayé na Atco Concrete Products NV. òf tambe na Do It Center òf. www.apexstrapecement.com Hasi bo pedido y nos mes ta bin deliver tur cos pa bo. Airtec tin su airconan Daizuki. Prijs di ganga ora aki shownan. Anto delivery ta gratis. Free delivery. Paga ora di entrega, cash of swipe. Yama awo, nos ta bin trece bo airco pa bo. 592 25 40 583 9 9 kuater kuater, esei ta e number di telefon. Antraco Plaza tambe ta ei pa bo. Sí, diesseis negoshi pa bo shop. Bo por come, bo por drecha bo huñanan, bo por tambe cumpra paña pa damas, bo por saboria un pizza, bo por saboria un barbecue, ah, bo por haci un fiesta na e patio cu nan tin. Tur esei ta posibel. Cumpra bo mueblesnan tambe. Cumpra bo habonnan organico. Nan tin wholesale outlet. Tur esei tin, asina ta, pasa na Antraco Plaza y shop. Diesseis negoshi tin available p'e pueblo di Aruba por haci su compras. Un seis cinco, e number di forenses. Bo ta envolvi den un accidente di trafico? Yama un seis cinco mesora. Nan ta bin documenta tur cos pa ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey caba. Smart System Security. Alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Tuma contacto cu nan, nan ta bina bo un quotation y bo ta instala tur loke bo ke y nan tin patruyanan riba caya cu ta yega mesora na momento cu e alarma activa. A to Z Roof and Home Restorations Bo tin problema cu dak di cas, dak di negoshi? No ta problema pasobra e A to Z ta fix tur tipo di dak. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo pa decadanan largo dunando servicio n'e pueblo di Aruba. Ekipo pa limpieza, ekipo pa lasta container, basha edificio abou, tur esey ta parti di loke nan tin pa bo na Atco Heavy Equipment. Y cora tambe ariba Blossoms. Bo ke dinner? Awel di 5 or te cu 10 or, famianan por bin dinner trankil. Pasa parti, forma parti di e kushinamentu, e show kompleto i saboriá bon kuminda. E menu regular bo ta haya asta 25 por ciento di deskuento. Nan tin delivery tambe, 586 3388 ta e number di telefon. Fast Ticket and Branch, bo ke bai biaha, bo ke sinta i kumpra bo ticket trankil ku un atenshon personal, awal e ora ei bo tin ku bai na Fast Ticket and Branch. Sí, nan ta na bo servisio, bende bo bo ticket na e fechanan ku bo ke, na e preisnan ku ta wòrdu ahustá pa asina bo por hasi bo biahe i pasa un dushi vakansi. I si mester hasi kambio, nan mester yuda bo ku e kambionan di bo ticket. Fast Ticket and Branch ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Nan ta warda ariba bo. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel, pasobra Fast Delivery tin na mes un avion ku ta lanta buelo, hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Tuma kontakto ku nan 588 06 40. CarQuest tin e piesanan pa bo outo. Si abo tin un outo, bo no por haya piesa pa e outo, nan ta order e piesa pa bo i kla bo ta. Bo koi kore ta subi kaya bèk. Nan ta bende bo tambe oil filter, fuel filter, wiper, pito pa outo, lus, tur esei bo por haya na CarQuest. Tuma kontakto ku nan, pasa serka nan na Piedra Plat i nan ta kla pa yuda bo. I ora bo ke pasa un ratu dushi, ante ora bo tin ku bai Gloria. Gloria ta kaminda famianan ta pasa ratonan inolvidabel. Dikon? Bo ta wak bo movies, ya? Wak bo movies, saboria un P.F. Chang sabroso, bo bai tambe Olive Garden, bo por bai tambe na Starbucks, bo por bishita Pizza Pizza, ice cream, ya? Bo por saboria tambe Lettuce Eat, Sizzle, i pasa ratonan dushi, tene enkuentronan, reunionnan, bo tin stay and play pa e muchanan por hunga. Tur esaki ta parti, wak bo movies, sinta den VIP, pidi bo kuminda, nan ta bin sirbi bo te den movies, ke men ta parti di di un aktividat kompleto pa famia, ta loke bo ta haya na Gloria. Bishita Gloria, pasa ratonan dushi. Bekwee Lottery, katochi, dos, tres, kuater sifra. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta ei den kumpra bo numbernan paso bo gana, bo ta kobra sigur. Atco Concrete, si, e nan ta ei pa bo. Apex, si, nan ta bende bo bloki. Apex tin bo blokinan pa bo, bo pavers, bo bo cement, bo santo. Nos ta bin trese, nos servisio ta pone kaminda ku bo kier. Esei ta parti di Apex ku su blokinan i su paversnan. Ecotec, baki di sushi pa bo kas i bo negoshi. Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Bishita, yama Ecotec awe pa asina bo tambe forma parti di e bon servisio ku Ecotec tin pa e pueblo di Aruba. Taco Bell, bo ke saboria un chalupa, un hard taco, un soft taco, un fiesta fry supreme, un quesadilla, un burrito, awe merdia? Yega! Taco Bell ta ei pa bo. Taco Bell ta na Santa Cruz, patras di Corte y tambe ariba Sasaki. Bishita nos, nos tin drive-thru y restaurant na Taco Bell. Sabroso! All to Car, bo ta buscando autonan electrico, autonan pa carga, scooter, taira pa auto, taira pa truck, Bateria pa auto, bateria pa truck, yega All to Car. Nos tin e servicio pa e pueblo di Aruba aya na All to Car. Asina ta, bishita nos y campeon ta corda bo pa bo pasa busca bo pisca fresco te cu tres ora y mei di atardi. A bira un or mas tres minuut akinan den studio di Enfoke treciendo pa bo e nos noticiero awe merdia. Nos ke corda bo trobe un bes mas cu si bo ta pendiente di e votamento aki bao bo vota, Aki bou ta sali kaminda ku riba bo telefon, si bo ta mirando nos via Facebook, bo ta haña pregunta, bo ta kontestá sí òf nò. Awo, si bo ta mirando via YouTube òf bo ta mirando na bo kas den pantaya grandi, probablemente nò. Pero esnan ku ta mirando den un telefon, bo ta haña e enkuesta ku bo por hasi uso di dje. Anto nos ta haña un idea kiko bo ta pensa riba e asuntu aki di. Carnaval. Prome cu mi sigui mi ke bisa bo lo siguiente. Debí na e menasa di awacero cu ta na caminda pa Aruba, Fundacion Alzheimer Aruba ta haña na su lugar pa cancela e anochi di lectura di awenochi bou tema Bida despues di diagnostico. E actividad aki lo sigui otro siman y lo wordo anuncia despues. E Santo Misa na Misa Sagrado Corazon na Sabaneta ta sigui si e tempo ta permiti. Pues. Nos ta ripití, disculpa, esnan cu ta ta pendiente pa awenochi bay e lectura Bida despues di diagnostico, organisa pa Fundacion Alzheimer. E evento aki, e charla aki ta posponi pa otro siman debí na e situacion di mal tempo. tempo ke men keda pendiente pa otro siman pa un anuncio, anto e ora lo bay papia riba e situacion aki di mal tempo. Papiando di mal tempo, Aisha, bo ta siguiendo Kòrsou di serka? Mi a kaba di haya un video, mi ta kere nos tabata kompartié tambe ku nos nos siguidornan, ku Kòrsou sí ta bou awa. Nos por mira ku vários kaminda kaba na Kòrsou nos por wak outonan tin difikultat pa pasa riba kareteranan paso tin vários kaminda inundá i e tempu ta mustra ku esaki ta bai kontinuá durante dia tambe. Na Aruba tambe nos ta premirá ku kisas nos lo por haya awasero pero mi ta kere primordialmente nos tin ku Pone atencion un rato na nos hermana isla Corsou mirando cu e situacionnan ta un tiki grave. Nos por wak den nos pantaya na e momentonan aki cu autonan ta bayendo full bou awa. Kinan bo ta mira cu e dak di e auto mes mi ta kere pa e purba pasa door di un door di un di un pida awacero pero el a cay den e rooi. Mi ta kere ora cu Ta asina bo no ta wak presisamente unda bo ta kore i kiko tin banda di kaminda unda e roi ta kore i esaki ta un muestra na unda ku el a bai purba su suerte el a kai. Pues mas ku esaki tambe nos ta wak ku tin diferente video pasando rònt na Saliña tambe ku ta mustra ku Kòrsou ta basta bou awa, nos hermana isla Kòrsou ta konfrontando problemanan grandi ku awasero, pero Boneiru tambe ta a duna indikashon ku nan tambe ya kaba ta sinti efektonan fuerte di awasero. Pues Patrick ta keda pa wak si nos tambe ta bai sinti e efektonan aki si òf no. Un rato nos por wak ku riba e pagina sosial di Meteo, Meteo ta bisa ku durante dia awe bintikuater oranan aki nos por Nos por haya un poco awacero y strena cu lamper. Nos por wak cu awe te ainda nos ta mas solo cu ayera sigur cu si. Dus nos no sa si esaki ta bay conta pa nos tambe. Ban spera cu tur cos bay bon y cu nos no haya e problemanan aki. Pasobra con cu bay bin ora cu ta trata di ora cu ta trata problema di awa tin casnan cu ta sufri hopi daño. Nos ta spera cu esaki no ta e caso na Aruba pero si ta e caso na e momentonan aki na Corsou. ku ya kaba mayoria di nan kareteranan ta inundá. Esaki ta lokual Meteo Kòrsou a atvertí awe den dia fe seis or di mainta ku por spera e tipo di inkonbeniensianan aki na nos isla ruman Kòrsou. No no ta spera strena ku lampi, nan ta bisa bos i welek, pero tambe hopi awaseru ku por tin esaki komo konsekuensia, inundashon i nan ta atvertí esta den tráfiko, outomobilistanan pa si bo no tin bista riba Riba kaminda ku si e awa ta tapa ful e kaminda, no tuma e kamindanan ei pasobra bo paña bo den e booby trap nan aki ku bo ta kere ku ta kaminda tin luga ta roi, anto bo ta bafa e kaminda anto bo ta praktikamente bo outo ta bai ful bou awa ku tur konsekuensia ku esaki tin pa e outo. Hopi biaha outonan ei no ta sirbi mas despues, ke men bo ta baña bo tin problema. Ayera por Por si acaso ayer a caba mi a pasa den Dakota ya awa ta ta yobe, no a yobe duro duro, lo yobe un rato basta fuerte, pero no hopi ora largo, pero den Dakota caba ami mes mester a bira bek pasobra mi no kier a riesga pa pasa den e den e plas di awa. Pues mi ta kere cu si bo no tin nada di haci riba camindanan, por fabor keda na cas, no Ora cu tin sali awacero. ora cu tin awacero. Ainda no ta cay. Ainda no, pero na Corsou si, na Bonaire tambe. Pues. Nan ta bisa mi na Boneiru no hopi awa ainda. Nan tin efecto di e mal tempo si. Si, nan tin hopi biento nan ta bisa mi na Boneiru y e tempo ta full full sera. Ke men nan ta spera mas durante dia. Pero bo mira e e e e pantaya pues di satelite ta mustra ku mayoria mal tempo ta mas dirigi riba Kòrsou y un pida riba Boneiru tambe eigenlijk. Y despues Aruba te ainda ta mustra cla. Nos no ta mira mucho cos, mucho actividad di mal tempo riba nos isla. Pero laga nos mira con esaki ta bay desaroya den e siguiente ora. Ayer nos a basta awa caba, si nos por spaar awe lo ta leuk. Paso e berdad ta cu den e dianan aki tin diferente sistema di tempo ta sigui tras di otro. Y Bo mesa, no ta tur dak ta na ordo, nos a ripará esei den último oranan, anteor esaki ta bin ku un gasto enorme kuné. Ami ta gusta awasero, mi no ta gaña bo, mi ta gusta e ora ku e wer ta un tiki será, awasero ta ta kai, pero sigur no dimas, paso mi ta kere tin basta kas ku lo tin problema, no ta prepará nesesariamente pa mal temponan asina i ban spera ku esaki no mester afektá nos den grandi. Dus nos ta pidi tur kos bon, nos ta gusta leu leu un tiki awasero vooral ora ku tin den e temporada aki ku ta super kalor, Sí, un poko solo awasero. kayente pero un tiki awa, no muchu. O ta gusta e awasero of e tempo skur? Tur kos den den E ta bin den e enbolbí. pakete. Sí, e ta bin den e pakete. E ta bin den e kombo. Sí. Abo no? Tambe ta bai, ta bai. Sí, Un or mas claro. nuebe minuut. Marco Espinosa ta para kla pa hasi pregunta. Marco, bai poko poko ku mi minister dushi dushi, pasobra si no mi ta haña zundra te na Colombia. Ke men bai suave ku ne, Marco. Pero Marco, bo tin ku puntr'é kon ta para ku overtime, pasobra bo mesa e minister presidente a bisa 40 ora máksimo i despues time back. Minister di Hustisia ta bisa si, pero esei ta konta pa otro ámtenar, pero no ta konta pa hustisia òf no ta konta pa polis. Den hustisia sea tambe ke sa, e ta konta pa Kuerpo Espesial Urbano, kia ke sa, e otronan ke sa, e brandweer ta bisa nan ta onderbezet kaba, ke si bo bai kòrta den overtime di brandweer, bo ta bai tin problema. Ke men, por ta gobièrnu ke kumpli kabalmente òf mester kumpli ku loke minister presidente firma na Hulanda, ku ta bai baha gastu di personal, pero gobièrnu ke baha overtime di tur ámtenar, siendo ku nos tur sa ku e mihó forma pa baha e gastu di personal ta last in, first out. Tur hendenan ku politikamente bo tuma na 2017, bo tuma na 2021, tur e koordinadornan, tin hopi koordinador ganando sinku, seis, shete mil florin pa luna ku no ta ni presentá na kokolishi. Kuminsá einan promé. Kuminsá ku esunnan ku no ta traha. Anto despues bo ta bai ku e polis, ku e bombero, ku e duanero, ku tur e ambtenarnan ku si tin ku traha tur dia ocho ora òf mas pa pa nan por sobrebibí, anto nèt nan bo ke kòrta. Pero Marco papia ku minister di Finansa puntr'é kon e ta bai hasi, pasobra tin un bruhamentu tambe Marco den asuntu di e e e e kon ta bisa gevarenpremie, pasobra minister minister ta papia di gevarenpremie, pero polis ta bisa nan no tin gevarenpremie, ke men Splika nos, ban sali for e duda aki un rato. Di bo banda tambe dia 20 di sèptèmber bo a komentá riba medianan sosial ku tin un gevarenpremie ta wòrdu pagá na e polisnan. Desde kuando esei ta e kaso? Wèl, e ta asina ki nan, Marco. Mi no ta specialista den locual cu ta human resources, pero si ta asina kinan cu den transcurso di tur e discusionnan cu tabata tin manera mi ta indica boso na aña 2018 caba tin diferente onderzoek cu a wordo haci y enan haciendo e preguntanan nan a splica mi cu ta asina kinan cu e scalering di polis ta diferente cu y di e otro manera ta bisa ehecutieve dienstennan ta diferente. Nan ta mas halto, paso den nan kaba tin lokual ku nan ta bisa e gevarenpremie ta hinká ta den lokual ku ta nan schalering kaba. P'esei e ta diferente ku uno di basá por ehèmpel ariba LMA, dus basá riba e otro ambtenarnan ku no ta den e parti dus di ehecutieve diensten. Dus esei ta lokual ku mi a komentá ariba mi Facebook tambe ariba pregunta ku a wòrdu hasí ariba e partinan. Pero atrobe mi ta reiterá, mi ta e minister di Finansa, e e konosementu ku mi tin di e parti di lokual ku ta Human Resources aki ta di e preguntanan ku a bini, di e ònderzoeknan ku nos a laga hasi pa por redusí e gastunan di personal. E inkietud ta bin debí ku polis no ta wak riba nan payslip, nan no ta wak un gevarenpremio, ban pone asina, específico y nan ta bogando pa bin cu esaki pues un gevarenpremie riba su mes. Wel, esey mi, p'esey mi ta bisa bo, p'esey nan tin otro tipo di schalering, ke men cu si nan tin otro, nan pago ta mas halto cu un pago di locual cu ta un ambtenaar normal. Ke men p'esei ora nan ta importante pa sa tambe e diferensia, dus bo no ta wak riba bo payslip, pero si bo por wak ku bo ta gana payschalen. I payschalen, por ehèmpel, no ta un schalering di un ambtenaar ku ta hasi un trabou administrativo, por ehèmpel. Anto p'esei ora nan i un ambtenaar ku ta hasi trabou Administrativo ta haya otro tipo di toelage. Si e ta bini en aanmerking kuné, e toelagenan ei ta wòrdu poní. Pero esun akinan e ta integrá, manera mi a komprendé di DRH, ta integrá kaba den lokual ku ta nan sistema di pago. Pa lokual e ora ei na final den konklushon esnan ku ta traha den polis, den brandweer, na kia, den sea, nan nan por ta gerust ku nan lo haña plaka di overtime i e maneho aki na final ku a pone den un memorandum lo no konta pa nan. Esei mi no mi no sa di unda bo ta saka e konklushon einan. Tin circulario cu ta duidelijk poni kico ta locual cu ta kinan awor akinan. Dus a indica cu ta cuarenta ta locual cu ta paga pa persona. Y tur locual cu ta riba e cuarenta e ora nan nan ta haya cu time back. Mas splica tambe, mi no sa si ora bo tawata tey den conferencia, pero mas splica tambe na comienzo cu Minister Rocco Chong tambe a sinta cu e parti dus di e justicieel keten, nan a sinta hunto Pasobra ku un di e puntonan tambe ku tin den e sirkulario ta ku mester presentá e ora einan un planning den kual e ora einan nan por sigurá ku ta baha e suma di overtime pero di otro banda keda mantené e parti di siguridat. Mi sa e no ta un trabou fásil pero e ta algu ku nos tin ku atendé kuné komo pais i e ta wòrdu atendí kuné na e momentonan akinan. I pa e parti ku ami nan ta bisa ku si ku no ta paga mi a kaba di ilustrá Cuanto placa ta bay, cuanto placa ta wordo paga y ma invisa tambe pakico ta e urgencia di e biaha aki pasobra cu tin e parti di e liquides. Asina mes, minister, e parti di liquides ta e problema. Anto yori esey ta un problema, minister, pasobra bo minister president ta skibi un cor riba papel, anto bo colega di husticia ta bisa un cos den chat. Awor kua ta bai? Kua ta bai? E sirkuler firmá pa Minister President ku ta bisa kuarenta ora òf e voice note ku Rakochon a manda pa tur polis den nan selular bisa nan no no wòri pasobra pa hustisia e no ta konta. Kua direksie finansa? Abo ta Minister di Finansa. Kua direksie finansia lo hanter? Kua direksie finansia i derha lo tuma komo un òrdu, e sirkuler di Menpres òf e voice note di Minister Rakochon. Awor, ku mi añanan di eksperiensia, mi a konsehá tur polis ku a manda mi voice note su maña shen biaha, mi a bisa nan no ta voice note ta konta mi ruman. Bai serka Rakochon, wak unda bo ta hañ'é na diferente adrès, pero wak na kua di nan bo ta hañ'é, anto pidié poné riba papel. Na bo un karta komo sindikato, spa, kaminda ku Rakochon ta konfirmá ku loke e sirkuler ku Minpres a skibi no ta konta pa Kuerpo Polisial Arubano. Esei ta konta, un karta. Zwart op wit, pasobra esei bo por hiba korte mañan ku Dios ke. E voice note no ta konta. Pero nan a yam'é e dia bo pone riba papel. Klaro. I si bo skucha Minister van Financiën awor, e ta bisa E sirkuler ta staat vast. Klaro, minister Rakochon ta bay purba pa mira kon den e justiciële keten di a mee e executieve diensten, brandweer, polis, kia, segun mi sea tambe ta kai bo dje, pero mi no ta sigur, guarda nos costa, e executieve diensten, te kuminsá executieve diensten hopi bia, den mayoria bia tabata polis, brandweer ku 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 kia segun mi. Migracion. Tambe ta kai bo di executivo? Si. Awel, tambe. Sa e segun mi ta para den circular. Anteori nan tin un otro situacion. Pero bo tin cu pone riba papel bisa cu e no ta conta pa nan. Pero awoki nan ta bisa no, laga minister Rocochon bay wak con e por baha un par di polis ki nan bo ta tal departamento no ta traha overtime, otronan si, den brandweer con bo ta kita aki pone aya of mira otro departamentonan den husticia cu kisas tin budget aloca pa overtime cu no a trahe, Anto bo por overhevele na KPA of na e otro dienstennan ku mester. Pero e ta pone riba papel. E koni mester bai riba papel. Loke si nos ta mira riba papel akinan i bo ta mira unda ku politik ta hunga un ròl, pero ta bon tin biaha pa nos kòrda nan pasobra nos ta ei pa kòrda tur politiko tur kos. Esaki ta un moshon number dos, partido mep por i red. A presentá e moshon ki ta den e reunion públiko number dieskuater dia diesnuebe di aprel di aña 2018. Anto e tabata pa trata begroting di aña 2018 i esaki tabata diesnuebe di aprel. Mi ta mira kinan moshon i mi ta bai les'é. Abo por les'é huntu ku mi na kas. Parlamento di Aruba den reunion públiko awe diesnuebe di aprel 2018 konsiderando ku polis, brandweer, douane, recherche, poli. Personal di sea na kia i bewakers di kia ta pone nan bida tur dia na peliger, ku seguridat di pais Aruba ta gran parti den nan man, ku nan trabou ta enserá situashonnan inesperá, ku e nivel di strès ku e siudadanonan aki ta pasa den debí na nan trabou ta hopi halto, ku ta husto pa e siudadanonan aki wòrdu rekompensá pa nan servisio na bienestar di pais Aruba. Konsiderando ku polis a pèrdè su bida den pleno akshon di trabou, ku polis ta wòrdu heridá severamente diariamente durante nan trabou, ta disidí Di urgi gobierno pa sonia pa bin cu un gevarenpremie pa luna riba salario di esnan cu ta cay bou di categoria di algemene opsporingsambtenaar y pa y pa luna riba salario di esnan cu ta cay bou categoria di bijzonder opsporingsambtenaar, douane, recherche, personal di sea den kia y bewakers di kia den e menor tempo posibel y ta pasa pa ordo di dia. Akinan mi ta mira firma di Ricardo Cruz, mi ta mira Marisol Lopez Tromp, mi no ta reconoce tur e otronan, un, dos, tres, cuater, cinco, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos firma si mi ta conta bon kinan cu tabata e gobierno aki, diesdos firma cu tabata e coalicion di mep, por y red. Na aña 2018, mi rumannan, diesnuebe di april 2018, si abo a vota pa mep, pa por of pa red, yama nan un rato. Yama nan un rato bo ta puntra nan e amigo of amiga na aña 2018, kuater aña pasá, kuater aña pasá, Parlamento a instruí gobièrnu pa bin ku un gevarenpremie pa e grupo aki den gobièrnu. Kuater aña pasá. E no pasa ainda. E no trata ainda. Y den polis mi ta sigur cu minister, mi sa si ta e tempo of prome caba, mi ta cora duna honor al berdad, minister Andin Bikker a papia di dje pa bin cune un gevarenpremie pa polis, mi ta corda. Mi no por corda si prome caba a papia di dje, mi ta imagina, pero esun di Simba, di sindicato di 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 brandweer ta corda mi si cu na aña 2011 Nan a pidi un gevarenpremie pa brandweer. Na aña 2012 gobierno di avp a aprob'é un gevarenpremie. Dies aña pasa, nan no a hor'é. Ni avp den su tempo y awoki e ultimo sinku añanan di mep tampoco a honra e gevarenpremie p'e bomberonan. Pues Brandweer ta pendiente pa mira kiko di pasa, pero en todo caso na 2012, dies aña pasá, nan a pidi pa un gevarenpremie y den e caso aki a nan a honr'é, gobierno di avp, 2012 mi ta kere, ta nos amigo Arthur Dowers ahorita ta minister di husticia, anto despues nada no a pasa, gobierno a cambia, a bin Andin Bikker, despues di Arthur Dowers a bin Bikker, despues di Bikker a bin Rocachon. Ni fu, ni fa pa e bomberonan. Pero ta bon di bia pa ora e kos aki pasa, bo tin ku yama e gobièrnu, bisa e gobièrnu, pasobra awor ki minister den e kaso aki, minister di finansa ta bisa, si, gevarenpremie ta hinká den salario di polis, p'esei e polis ta gana un tiki mas ku e otro ámtenarnan. Come on! Men fen, por fabor. Ba tira un, bo si kiko pasa men fen? Ba pega un barko. Esei a pasa, ba pega un barko. Ba bai papia di gevarenpremie paso ba skucha un kos i nan de klok horen luiden. Esei a pasa. Pero bo sa unda e klepel ta hang. Esei a pasa bo. Ba bai papia di gevarenpremie kaminda ku e koin pasa nunka. Bo gobierno no a pas'é nunka, ni pa polis, ni pa bombero, ni pa kia, ni pa sea, pa niun, duana, recherche, niun. Nan no hañ'é. Anto bo ba papi'é. Awor ku e sindikatonan rabia, awor bo bisa, no, ta DRH bisa bo ku e gevarenpremie ta hinká komo un komponente den e salario. Un ta bèrdat. Un ta asina ku e ta e salario polis pone shi aña pasá. E lo ta tin su su méritonan dikon e ta diferente na esun di un empleado, un ámtenar na bibliotek, por ehèmpel. Pasobra por ta na bibliotek bo ta traha djaluna pa djabièrna ochor pa sinkor. Bo no ta traha doorwerkende dienst, bo no ta traha bou awasero. Ora di hòrkan, ta polis bo ta yama tòg? Ora bo organisá fiesta na bo kas, na final ku famia hala otro na mokete, pasobra aros kon pollo a kaba, ta ken bo ta yama? Ta polis bo ta yama. Ora di e fiesta ku bo resta aros kon pollo òf tin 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 kokakola dimas, bo no ta yama un patruya di polis bin pa bo bis'é, Meneer, mi a yama bo pasobra mi ke ofresé bo un aros kon pollo ku un tiki kokakola. E ora bo no ta yama e polis. Pero hera e primo ku e sobrino hala otro na bokete, Meneer, shen, manda polis. Anto e ora ta p'esei dor ku polis a traha den situashonnan difísil i situashonnan diferente, Nan ta gana un krenchi mas ke otro ámtenar. Pero e bombero ku tin un paga kandela, ku kas ta kai riba dje, ku kayente, kon awor? E duana, rishershi ku tin ku bai buska droga, atendé ku kriminalnan grandi ku despues por persiguié personalmente den su bida privá, tambe ta hasi un bida un kos peligroso. E trahadó na kia, kuidadó di preso, pasobra bunita tur e trabou ku polis, ku tur ta hasi, pero ora ku e trabou ei kaba, e hende ku nan kohe ei, nan ta bai sera den kia. Anto e kuidadó di preso tin ku dil kuné Un, dos, dies aña, binti aña i tin di nan pa bida largo. E ta un trabou fastioso, ta un trabou ku tur dia bo ta sali for bo kas bai te santo di patia den un otro banda di Aruba i bo tin ku deal ku hendenan ku no tur ora ta pensa meskos ku bo i no tur ora tin e ideanan manera nos tur tin. Ke men Minister a pega un barco chikito ora lo e papia di gevaren premie y awor ta purba sali afo pero awor bo a peg'e caba awor ki ta loods di apa bo tin cu bay yama mira con nan por libra bo di e barco aki pero en todo caso esaki ta e situacion di e e e gevaren premie y e e minister e ta un tiki e Un kok a pega, mi sa menshoná ku un di esnan ku a presentá e moshon aki di gevarenpremie na aña 2018, manera mi a trese hori, ta señor Alan Howell di e partido por, ta miembro di parlamento. El a present'é, pero lamentablemente su mesun minister e tempu ku ta minister Andin Baker di por, no a keda kla pa kristalisá e moshon ku 12 miembro a firma Na 2018, kuater aña pasá. Despues a bin mep i Rocco Chong, manera bo sa, e no por keda kla ainda no no por keda kla ainda den den su trabou. Bo ta comprende? E ta e ta atendé ku yen ko, pero polis no mira un paso padilanti, tur kaminda tin problema ke men Laga nos mira kon leu esaki lo bai desaroyá. A bira un or mas 25 minüt akinan den studio. Bo sa ku awe mainta si bo kier a post un karta Aisher e lo no yega no. Pasobra trahadónan di post awe a bai den akshon. Awe durante ora di mainta postkantoor tabatin un akshon di dos ora si mi ta ekiboká. Nan tin un sierto dolornan einan na post. Aparentemente nan ta bringando pa Pa mi ku ta un suma di shen sinku florin, pero nan no ta kedando kla ku gobièrnu. Nos tabata presente bintikuater ora tabata presente na pòstkantor. Awe ta ocho or trempan trempan manera desayuno pa nos puntra nan kiko ta kiko ku pòst. Ata aki. Nos a konta nos un bia mas e dolornan, e unda e sapato mes ta preta aki na pòst pa e trahadornan. Bueno, bon dia, bon dia na tur e seguidornan di 24 Ora. Manera bosonan sa ku ya kaba pa basta tempu nos ta purbando di yega na un un solushon pa loke ta e situashon na pòst ku tin aktualmente ku ta e e dos biaha e shen i sinku i na vários okashon e gerente ta ta bisa ku e no lo bai paga esaki y anos como trahador nos ta sinti kinan cu nos derecho ta wordo trapa y ta pa es motibo awe mainta tambe nos a haci un walkout pa cuminsa pa dos ora y despues pa nos por wak con nos lo bay continua pero e reunionnan manera boso nan sa reunionnan keda bay keda bin y Nos ta sinti ku nos derecho ta wòrdu trapá i mi ta kere e trahadornan ya no kier no kier esaki mas. Varios biaha Husan bo sigui bin pafó i reuní ku boso sindikato, hasi uso di boso derecho di reuní ku sindikato durante ora di trabou i esei mes tampoko no a manda un siñal ori pa gerensia. Korektamente, e ta asina ku ku gerensia ta keda mantené nan nan posishon, gerensia i Raad van Commissaris, i nos ta nos ta keda tambe para komo trahador. Ta nos derecho e ta nos a carga post den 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 tur manera caba y nos a cargu'e hopi bia den e parti malo nos a cargu'e riba nos schouder pero ya e momento cu bisa ya ta basta nos no por sigui cargu'e mas nos tin mas o menos casi tres dos aña sin haya nos aumento riba nos salario y e trahadornan ta besey ainda nos ta brincando besey pasobra nos ta kere cu nos tin e derecho Pa nos por haya aumento riba nos salario, pa nos tambe por sigui crece. Mi mi ke men nos a carga pos den tur e tempo malo, awor bisa a a bira ta basta y pasea aumento nos ta. Bia mas e kisas e yamado na e demas coleganan tambe cu ta paden pa pa y tambe locual ta e servicionan di pos con esaki ta afecta. Bueno, actualmente nos tin mayoria di nos miembronan. Pafó para, nos no sa cuanto lo por tin paden. E servicionan nos no por bisa dus con e lo worde afecta, pero manera mi a bisa nos ta bay cuminsa pa dos ora y si e no tin resultado na nos yamada nos ta bay cuater ora y nos ta bay necesariamente e oranan cu e mester worde e mester worde bay tin cu bay. Mira mas señor Guzman pa recapitula e puntonan den manera style di bullet points cu boso kier atencion inmediato. Bon, e punto e punto mas kardinal ta ku Post kier kier paga e e e style di shen shen i sinku na un manera di lump sum, dus nan ke pag'e den dos pago, kual ta na oktober i yanüari. pero no ke refleh'é riba e salario. Anto di nos banda nos ta bisa no, nos kier e wòrdu reflehá riba nos salario, pasobra te nada kaminda bo ta krese. Bo haya e plaka den dos pago, el a kaba, no tin nada mas, pero e tin ku wòrdu reflehá ariba nos salario i di kual Post no kier esei. Anto e ora nos ta nos ta pará riba riba nos derecho i nos ta bisa ku nos tin e derecho di haya e oumento, e ta pará den nos cao i i akinan Post ta mishi mishi ku algu ku no tabata mag di mishi kuné, ku tabata poní den e cao. Dus esei ta e kaso aktualmente. Boso a pidi kisas eventualmente un reunion ku e minister ku ta enkargá unda Post Aruba ta NV ta resortá por di dje? Nos a nos a reuní ku minister, nos a reuní ku minister mas o ménos un kuater luna pasá. Pero tabata warda e resultado di e oplichting cu mester a tuma lugar den post. Despues dje nan nos no a tende nada, pero despues dje esey no, nos no a reuni cu minister y nos ta kere tambe cu e mester atencion di minister y y minister hopi bia a bisa nos tambe cu un postkantoor mester di su existencia. Dus mi ta kere gobierno tambe tin un rol grandi den e parti aki, financieramente vooral pa post y y cumpli cu e cao. Esei pues ta Huzan Koolman di Post Aruba NV. Un situacion einan, dus ban spera cu nan por sali for di dje. Nan ta pendiente di minister y awor ki nan bay den un accion di dos ora, mañana ta bisa si nan no haya contesta of si nan no haya loke nan ta pidiendo, nan lo aumenta e oranan te na cuater ora. Esei ta baba wak ku no ta tur kaminda ta kolor de rosas. Tur kaminda kada florin ta konta. Dus nan ta bringando pa nan 105 florin di oumento, si mi no ta hera. Pues, pero no ta nan so. No ta nan so no ta muchu kontento i tin mas impase. Paso na Serlimar tambe tin un tin un problema chikito einan. Pues nos a kombersá awe ku shop steward na Serlimar, kende ku ta Yuri Schwengel, i e ta bai konta nos un tiki kiko ta nan malkontentu. Tin un problema, anto unda ku a bin ripará ku e koki a kumsa bira bai, el a kumsa bai fo'i man, unda ku ta mi ta mi ta bai ta muchu Ku e koke ku sa bira manera un algo un represalia kontra mi persona. Mi sa pakiko e tin e represalia kontra mi persona, kual ku mi ta menshoná su nòmber tambe, Madeline Laclay. Pero mi sa ku mi no hasi nada malo, pero awoki m'a disidí di ta basta di e silensio. Nos tin ku bai ta live. Mi tin ku mand'é pasobra ayera a surgi un problema unda ku mi ta pará Mainta seis or i diesinku banda di kaminda ta warda outo pa mi bin trabou. Señora Madeline Laclay ta pasa mi dilanti den su outo, ta wak mi banda di kaminda, la bai. E truk di Serlimar ta biniendo di trabou, nan ta knaka mi traha, nan ta biniendo ariba, e truk a para pa mi subi pa Serlimar e ta bin ke men un lift mas aya pa mi bin ariba. E señora Madeline a bira bai para. Kar pa nort na keke, para warda e truk, wak den e truk, sigui e truk te na Kokstraat, nos fue koe e numero, anto awe ta di, ayera tardi nos a risibi un mail pa nos presenta na PNO. Awor mi ta bisa bon, kiko esaki ta? Nos ta bai PNO pakiko? Pasobra ke e chauffeur di e truk a duna mi un lift bin trabou, ke men niun kolega no mag trata kolega mas? Palabra di defuntu Richard Fingal a bisa bon kla tur trahadornan di Serlimar, Si bo ke duna lift, bo ta duna lift na un kolega di Serlimar. Bo no ta duna lift na hende straño, pasobra ora bo duna un kolega lift, e tambe ta sigurá den e trùk. Pero si bo duna un hende straño algu pasa, no tin siguro p'e. Si no ta un kolega. Tur dia para duna bo kolega si bo ta bayendo Selimar yendo trabou para duna bo kolega un lift p'e yega su trabou. Kemen ta tin nada malo a pasa einan pero ora ku mi ta wak kemen el a bira un represalia kontra Jury Schwengel ta pasa ku Jury Schwengel e tine e ora mi di ta basta mi a disidi wak Joshua Mi tin problema si e tin su represalia, ami ta keda bringa pa mi trahadornan di Selimar, mi ta keda bringa. Problema mas grandi den Selimar ta ku Madeline ta hasi bida di tur hende imposibel den Serlimar. E ta hasi redo, sierto hende, e ta hasiendo redo, sierto hendenan mag hasi tur lokual ku nan kier i e otronan no mag. Awel. Trata tur of ningun. Ningun hende no kier ni yega trabou pa su via. Hopi ta otro kos, hopi otro kos mas nos tin. Tin hendenan ku pakiko tin hopi AO? Pa via di e mesun herensia. Mi ta kere e señora a kiboká den funshon. Pasobra ni Centrale Bank no tin lòk riba portanan manera ku Celimar tin. Mi ta kere e señora aki mester a buska trabou na Celimar. E señora aki mester a bai traha den Kia. No na Serlimar. Na Kia. Pasobra pa bo tin tur trahadornan frustrá y tur trahadornan. Bo ta kere ta ta hustu cu un trahador ta pidi un stoel di tempo cu Selimar ta na Pos Chikito ainda men e trahador ta sinta pafoya cu sinta den su oficina cu un stoel anta tin un stoel tur kibra paso tin represalia. Otro colega ta bisa un colega cu bo no mag usa baño patras bo no mag bay patras. Ta kico tin den ser den e lugar ki ta mucho school nos tanto ta tur ta hende grandi tin ta traha kinan. Bo ta pone un kolega ku no mag bai usa baño patras. E tin ku usa baño kilinan. E no mag bai na Gemendi. Òf e tin ku bai biba na Venezuela unda e diktadura huntu ku Maduro pasobra e dja. Pero akinan na Aruba no. El a kiboká den funshon. Buska un trabou na kia. Pero su number ta bai hunga. Su dianan ta i kontá. Mi no ta para i mi ta bisa djawo, Joshua, e koki e por wak e live. I mi ta bole mi life bek mañan pasobra mi sa ku mi ta bai haya un karta di suspenshon. Awe no a suspendé mi, pero mi sa ki karta di suspenshon ta ei pa mañan. Sigur sigur. Pero mi no ta drumi. Pues djawo mi ta bisa, Minister Ursell, habri wowo, prepará, pasobra mi ta biniendo Parlamento na e momentonan aki. Bueno, mi ta kere ku ta sigur hopi fastioso ora ku bo ta sinti ku bo no por duna bo opinion of vociferá mas bo ta wòrdu persiguí. Pero ban spera ku pronto yega na un solushon pasobra de bèrdat nos ta den un pais demokrátiko i nos tur por vociferá i duna nos opinion sin ku mester tin miedo di wòrdu persiguí. Ta asina, Patrick? Asina Yuri haña un problema ki pon kabei boto. Asina mes. Bayendo Selimar. Pero Yuri trankilo. Bo mes sa, asina kos ta bai. Den politica o esun papiadó di bèrdat Yuri no ta haña stul p'e sinta. Asina e dicho ta bisa i e hopi bia ora bo ta den sindikato, bo ta shop steward manera den bo kaso, e nan ta tuma represaya kontra bo. Ta esei lamentabel pasobra mester supos si tin representashon sindikal. Pero manera bo mes ta ripará i mi ta spera bo koleganan sostené bo tambe pasobra bo ta shop steward pa nan i hopi biaha e problemanan ku abo tin ku karga awo bo mes personal ta pasobra bo ta vosiferá bo opinion pa nan. Dus awo ta importante pa nan tambe para bo tras sostené bo pasobra un sindikato tin poder ora ke tin sosten. Na momento ku bo ta papia i niun miembro no sali pafó ta bo so ku Dios Ayo sindikato i bo bo baha komo shop steward tambe i lo mai sindikato. Pero momento ku nan buska un guera ku un shop steward i tur trahadó sali para su tras, anto e ora di gerensia ta ripará ku hepa, e mi bai suave ku e sindikato aki pasobra ta pone trabou plat. Anto e mensahe ei kisas boso mester pensa riba dje, pasobra e ta mustrando awor aki un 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 persekushon personal kontra bo pasobra bo ta sindikato, pasobra bo tin boka grandi, pasobra bo ta reklamá, anto e ora nos tin ku Nos tin ku hasi Yuri su su bida zuur. Asina nan ta I no papia. mester ta asina. No mester ta asina. A bira un or mas 37 minuut. Nos ta bai pa e parti komersial pa ki rato John de Haseth ta papia ku nos pasobra tin un koordinador di minister tira un mokete ei. Uhum. Esaki ta e gengnan ku ta yama na radio tur merdia riba Facebook. Anto tin un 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 ketkodó di nan den den bestuurskantoor. Tin un gai bokseadó. Di Santa Cruz, anto hende ta bai na lugar di su ruman bai cumpra pan, e ta wara bo pafó di lugar di su ruman, tira bo dos mokete. John, bo mester a tira e dos bek si, bo bai polis. E koning ki ta handle ku polis no. Bo mester a tira e dos mokete bek. A puntra e dikon bo traha duana. Bai bek na duana di unda el a bin. Pero por pasobra Ricky Cruz no kere. Pero aki rato nos ta konta bo mas. No bai leu. Shownan tur tur tempo bo dentadura ta importante. P'esei for di edat hoben ta bon pa bo kuminsá kuida bo dentadura. Hiba bo yunan kontrolá nan dentadura. Dental Solution ta e lugá ku bo tin ku bai. Kaminda e dentista Ernesto Bermudez ta kla pa duna bo e servisio ku su laboratorio moderno. pa duna servicio na e comunidad di Aruba completo, pa adulto, pa mucha, ya bo sa, pone bo corona, bo implante, etc. Haci bo shine bo djentenan laga nan blanco blanco tambe. Haci un cita awe pa bo ta parti di loke ta e servicio di Dental Solutions. 585 32 55, 585 32 55. E azeta Candle Oil, ya, e miho azeta. E azeta pa motor di auto, esun pa transmission. Tur esei bo ta haya den e boter kora tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Haci uso di un bon azeta y esei ta Candle Oil. Shownan, no lubida tambe riba Primito Pest Control. E raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. No laga kakalaka, fruminga, raton, djaka ta un molèster pa bo. Kome hein tampoko. Yama nan awo, 588 4000 òf WhatsApp nan 592 0801. Primito Pest Control. Crown tambe ta ei pa bo. Crown, sí. Crown tin e servisio. di muebla bo kas, bende bo frishider, e freezer, tur loke bo mester pa bo kas. Anto e tagnan gel bo ta haya extra descuento na Crown. Foot Fit y Birkenstock, sandalia y zapatonan confortabel pa bo pia. E clasiconan di Birkenstock. Corda riba Backstage. Ku ta kuida bo huñanan di man, huña di pia, na bo massage, drecha bo kabei, yama nan awor pa un sita, 583 35 diesun. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba, kaminda henter famia ta drenta i sali bon bistí ku pañanan pa tur momento. Nos ta bende tela, nos ta bende flus, nos ta bende sapato pa damas, sapato pa hende hòmber, sapato pa mucha, paña pa mucha, flus pa mucha, shimis pa mucha. Shownan, La Moderna, e pakus di pueblo. Tur siman paña nobo ta yega na La Moderna pasobra ta e pakus di e pueblo di Aruba. Do It Center! Tur loke bo mester pa instalashon di koriente ta aki bo mester ta. Sí, esei ta Do It Center. Ta keda na Sabaneta, Camacuri y na Shaba ku Super Do It Center. Nos personal sa kiko nan ta bende bo ora ku ta papia di bende Loke ta e material pa instalashon di koriente. Nos ta bende lus pa paden, lus pa pafó, porta, madera, palo, tur kos, tur kos, tur kos, tur kos. Pa karpinteria, pasa. I Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke abo tin mester pa bo kas. Un supermerkado kompleto ku fruta, berdura, karni, etsetera, etsetera. Lucho Towing ta takel bo outo pa bo. Servisio di forklifter, truck pa mudamentu, nan tin yuda bo na Lucho Towing. I Laboratorio Familiar, un laboratorio akreditá ku normanan internashonal Tambe ta ei pa bo. Sí, nan ta ei pa bo. Anto pa p'esei mes, mi ta bisa bo for dje awor ki kaba, pa bo pasa bishitá nan, hasi bo tèstnan di sanger pa bo kontrolá bo kolesteròl, bo trigliserides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko. Tur esei ta servisionan ku nos ta duna. 583 14 15. I Wine and Dine su restaurantnan ta warda bo. Sí, nan ta warda bo. Bo ta haya, por ehèmpel, na Fishes and More, un dushi. Kuminda sabroso, manera tambe salt and pepper. For di mainta bo desayuno ta warda bo. Hadicurari, Mumba, bin desayuná serka nos. Tambe bo ta haya Surfside Beach Bar, pasa ratonan henter dia ban di lamá, pabou di kura di aeropuerto, ku bo cocktail, ku bo kuminda, etc. Etc. Tambe Ke Pasa ta warda bo pa asina bo saboreá un dinner sabroso. Meskos bin lunch i dinner Aya na Café de Plaza cu tambe ta ei pa bo na Renaissance. Esey ta Wine and Dine su restaurantnan. E-post kier a bisa bo cu pa siguiente dianan no lubida bo tin un paki di e-post pa ricibi. Wel, pakico tuma bo tempo pa bay para den fila na oficina di Post Aruba si e-post ta ofrece bo free delivery te na bo cas, oficina, garashi, beach of unda cu abo ta. Esei ta e-post su servisio. Bo tin fund miles akumulá? Kòrda ku na e-post bo por paga pa bo paki ku fund miles i spar bo florin. Asina ta pasa òf hasi uso di e servisio di e-post. Bo ke mas informashon? Libremente bo por kontakt nan, WhatsApp nan na 592 60 80. Esei ta e-post. Island Finance, Tende, bo mester un suma pa bo drecha kos na kas, pa bo kumpra loke bo mester, bo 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 aparatonan nobo, pa pinta, pa fèrf bo kas, etsetera, etsetera, no ta problema. Island Finance tin e loan pa bo. Hasi uso di e servisio di Island Finance, haya bo cash. i hasi bo proyektonan bira posibel. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e kasino ku lokalnan ta stima bishitá. Weganan di mesa i jackpot. Bishitá Wind Creek Crystal i Seaport Casino. De Olde Molen ta warda bo. Kon por laga? Nan tin pa bo nan chicken wings te ku tres or di mardugá den siman. Nan tin nan batata, nan tin nan steak and cheese. Bin kome te ku tres or di mardugá na Olde Molen forma parti di un ambiente dushi ku músika. I den wikènt te ku seis or di mainta. Nos ta warda bo na kampion, no lubidá no. Bai buska bo piská te ku tres or i mei. Nan ta warda bo siboyo pika, pan dushi, drigidèk. Tur kos ta warda bo na Kampion Self Service. Awel, ya ku bo ta warda nos e kampion, mi mente na kampion mester ta no. Hamber dalki. Honor mas 44 minuut ora exacto ke nan den studio. Amigo de Haseta, ke pasa bo? Pase de Haseta bai un panaderia na Santa Cruz di famia Schuilenburg, Huchada. Anto ora el a sali pafó, e ruman hòmber duanero, ku duana no ke, pero a bira koordinador di minister, ta traha, ta gana plaka sin traha, skibi riba Facebook i yama na radio. Anto aparentemente e Hasetki tambe ta un ku ta yama tur dia na radio, anto un kes kes di radio a bin terminá na un mokete dilanti Huchada. Ke men, Entre nan ku nan? Nan ku nan. El a dale, el a bai kumpra un jambòl. Na huchada y el a haña su jambol y un mokete di Jeffrey. Pero en keda contento, el a bay Rijerji. El a bay entrega keho. Haset, ke pasa bo? Papia cu nos, papia cu e pueblo pa nos sa ki Jeffrey a haci. Bo laga mi tende. Asina na su lugar mo bay na man ta bisa huchada bay cumpra un bol di cafupete y un refresco Coca Cola. Ora mi ta sali pafo di establecimento mi ta drenta mi auto pa start mi auto pa mi bay. Mi ta haya un kabayero ku nos konosé na komunidat ku yama Jeffrey Schuilenburg, un eks duanero. E ta awor aki ter beschikking di minister, ku ta minister Danke Oduber. E ta un koordinador di minister Danke Oduber. A disidí di bin puntra mi kon mi yama sinku biaha. E no rekonosé mi. Dado momento mi di, Kiko ta bo problema? El a disidí, mi a disidí bafia outo pa mi wak ta ki su problema ta. Anto disidí, el a disidí di manda un bokete mi direkshon i lo a tòsh mi kara. Uno mi tin un operashon pa basta pisá ku mi a hasi dos aña pasá i el a disidí di dal mi den mi kara i mara un kobarde a kore dentro su outo bai. Despues mi a disidí pa mi bai direkshon Shaba pa mi entrega un keho ofisial. Nan a bisa mi ku mi mester bai Santa Cruz. Pero na meantime ora mi ta den direkshon pa bai Shaba e kabiero Schuilenburg aki a sigui mi tras i dado momento mi a bolbe para mi a puntra kiko ta su problema. El a kita camisa, m'a saca potret di dje y m'a manda esaki pa Speed Andrade. Dado momento, m'a dicidi ora m'a bay Shaba, nan manda mi Santa Cruz, m'a dicidi bay si Santa Cruz, m'a entrega un keho oficial, mi a bay hospital, m'a haña un rapport oficial y mañan esaki lo worde entrega na Recherche. Na Santa Cruz y nos ke mira cu ki midi awor ki autoridad ta bay midi si nos ta bay tin husticia ariba e pais aki pasobra premira cu poco simannan lunas pasa el a bay entrega keho oficial contra señor Williams cu ta di lider di partido Pueblo Libre lider di nos y awe nos ta bay wak mañan den ki direccion nos ta bayendo si tin husticia den pais cu yama Aruba. Ora bo ta bay. Awo ora el a dal bo, kiko bo mes a hasi? Bo bo no a proba reageer bek pa asina defende bo mes of ba gewoon tuma tur kos trankilo? Mi a tuma na pabent creo tur kos trankilo pasobra mi konosi mi mes bon. Si mi no mester a dal e bek, mi lo haña ami sera na Santa Cruz awe nochi y señor Schuilenburg lo ta ta kanando liber mes ku nada un pasa. Mira. Awo kiko bo mes lo ta desea pa outoridat hasi y e instansianan konserní? Bon, mi ta kere e ta na su lugá. Ba mi, ba midi ku el a midi ku su midí, el a disidí di tuma lei den su man i mi ta kere outoridat mester bai hasi su trabou awor aki di bai detené Schuilenburg i wak ta ki direkshon e keda bai i kiko su intenshon tabata ta. Pasobra dado momento mi ta bisa un persona ku no ta mishi ku bo, bo por a koba mi mama di tur sorte ángulo, bo konosé mi mama, bo a koba mi mama, I dado momento mi ta puntra ki direccion mas bo kier a bai. Bo a dicidi hisa man, bo dam un bokete, anto nos ta hendenan cu ta wanta sla, pero ora nos duna sla bek, e cos ta bai draai otro forma cu ami ta bai haña mi cera, anto e meneer ki ta cana nos libertad. Pero awor ki nos ta bay wak ke husticia ta bai haci pa mañan. pa nos wak si detenshon ta bai kai òf nò, pasobra si no tin hustisia pa señor ta haset, anto nos mes mester bai kohe hustisia den nos man. Anto e dirishon aki mi ta manda un palabra na hustisia na Openbare Ministerie pa nan hasi nan trabou met e na nan trabou na era geweten pasobra nos tur tin libertad di ekspreshon ora nos ta papia na radio i ora nos ta kana den komunidat ku yama Aruba. Mi ta kere si bo ta tuma lei den bo man anto bo ta un kobarde bai denter bo outo bo a kore bai anto dado momento bo ta sigui mi tras atrobe bo ke problema anto mi ta kere bo kabes no por ta 100%. Pasobra mi a mira tambe ku bo ta bai ta mare drogá bo tabata ta un persona ku ta droga tur dia i saki ta ta hasi papia e por bai korte unda ke ta e hasi su tèst di droga antes di mustra pueblo ke no ta drogá pasobra un hende ku ta puntra bo sinku bia bo nòmber anto bo no ta rekonosé sòri bo ta hopi fout pasobra mayoria di hendenan konosé mi ku mi a bai riba vários listanan di partido i mi ta kere bo mester tin un rèspèt pa un teken mas bieu ku bo. Hendenan di edat bo tin tiki mas respet p'e. Si bo no tin respet, anto mi ta kere na su lugá, bo mester wak ki direkshon bo ta bini. Bo ta un konedó di minister. Bo ta sintá den bestuurskantoor tur dia. Awe mi ta kere bo mester tabata ta den bo ora di trabou, un or. Bo ta ta bistí den un sportbroekje ku un t-shirt, anto bo no ta traha nunto. Bo ta kana buska problema riba kaya. Mi ta spera ku tin hustisia, mi amigo. Danki i pasa un bon anochi. Pascal, tur esaki pa via di un bolo. Anto un bolo di kashipete. Mi ta kere por ta mester a buska un bolo di pistacho. Kisas bo sa Bo ta gusta bolo? Ami ta gusta bolo, ami ta gusta un bolo, bolo di pistacho. I no ta pasobra ta color. Mi ta gusta bolo di pistacho, bolo di druif. Cualkier cos. Mi sa di hende tambe ta gusta bolo. Anto ori e mi amigo deha ser, miho bo buska un di pistacho. Pasobra e kashupete ei, esei a trigger Jeffrey. Jeffrey bin na lugar di su ruman huchada bin bringa ku kliente. Ta konta awo, mi ta kere ruman mester por yam'é pa un trete na kiket kododo, ta ki pasa bo, ta kita flanel keda bin bringa. Magina bo, koordinador di ministro un ora i merdia na short lomba sunú na Santa Cruz ta bringa. Esei mi ta purba splika pueblo mas rimpan. Kuminsá einan. Bo ta kere bo ta bai kita overtime di un polis ku tin ku zòrg pa órden públiko, òf bo ta bai kita overtime di un gai di kia ku tin ku kuida preso, òf un duanero. Bo ta kita imigrashon, hende ku ta traha, bombero ku tin ku paga kandela, bo ta bai kita nan overtime? Pa bo tin un gai manera Jeffrey ku no ta traha kobra i awor ki nos tin prueba un ora i merdia pa fo'i huchada ta bringa ku Hasset. Lomba su nuna short en por ta traha asina na ofisina dan mi ta kere. Anto mi ta bisa einan bo tin pa kòrta i esei ta loke pueblo kier. Outoridat moral gobierno. Ora bo drenta den kartera di pueblo ta pasobra kòrta si ka bo promé. Kòrta si ka bo den kokolishi den bo hendenan. Den tur e coordina y mi no ke bisa cu ta tur no ta traha. Tin coordinador ta traha bon, tin coordinador ta coordinador, pero tin e fanaticonan tambe cu boso a tuma pa djis yama radio, pa skibi riba Facebook, antes si nan boso tin cu corta bisa nan rumannan busca un trabou bay traha of bay bo cas. Ami no bo paga bo un salario cinco seis mil florin pa luna pa bo ta cana bringa riba caya durante ora di trabou. Hallo! Piki men nos ta papiando kos serio ki ta na e pais aki ku nos tin ku kòrta gastu, nos tin ku bai drenta kòrta den salario di polis, di bombero, di kia, di tur ambtenaar, di tur ambtenaar, kòrta nan overtime, tin hende ta biba riba e overtime, bon òf malo esei nos por diskutí, pero ku nan ta biba riba dje i e ta parti di nan entrada mensual i ta definí nan presupuesto na kas, ta un realidat. Awor bo kòrt'é na kuarenta, bo a manka e gai òf bo a manka e señora ei no. Anto e señora of e guy ey cu ta bay manca su salario tin cu wak enfoke pa mira cu Jeffrey Schuilenburg ta bringa cu Hassett riba payroll di gobierno. Un ora y merdia. Ah no, mi menta basta grandi. Pero ban wak. Cos aki Jeffrey sigui bringa paso e cambio ta om de hoek. Om de hoek. No paso tin problema den politica Aruba. Paso Hulanda ta fada. Esey ta pasa. Pero mientras tanto Cuba, cu ta e comerciantenan uni di Aruba, na final a haña razon segun nan den e discusion cu nan ta tin cu cuerpo di aduana. Manera bo ta corda, ora cu e comerciante importa un producto djafo, por ehempel el a cumpra, pa menciona algo un rato, un container di lechi. I por ta tin un baratio of nan no por a bende na Merca, anto nan ta bisa bo si kiko container di lechi aki costa mil dollar, pero pasobra cu nos no por bende y si bo cumpra un container mi ta nabe na ocho shen dollar, mi ta nabe 200 dollar di descuento. Na momento cu e container yega Aruba, hopi biaha cuerpo di duana ta wak e recibo y nan ta bay wak riba riba internet, nan ta bisa no, segun nos e duana warda pa un container di lechi ta mil dollar. Ke men abo bo pone ku baña na 800 dòler, 700 dòler, 600 dòler. Ke ku bo kier ku bai na deskuento, pero duano ta kobra bo impuesto riba e loke nan ta yama e duano warda, ku ta e 1000 dòler. Kla, anto esei ta un diskushon ku tabatin, pasobra e komersiante bisa, ta bale la pena mi bai negoshá pa mi haña un mihó preis. Pasobra ora mi hañ'é, duano no ta respet'é tòg. Anto ora nan a bin un diskushon, nan a bai papia ku gobièrnu, papia ku minister, I por fin ta tin diálogo entre duana i Cuba i parse ku nan a logra sali afó den un forma satisfaktorio. Konta nos, amigo di Do It Center Ponson, kon a bai ku duana? A trese un preokupashon dilanti ku ta e faktura di duana, unda ku ora bo kumpra algu ku tin un deskuento riba dje, gobièrnu tabata. Of duana no ta ta apseptá e preis, e deskuento. Anto el a bira nos atenshon ku e ta pasando masha hopi mes. Anto nos ta trese preokupashon aki dilanti na gobièrnu. Anto nos a haña oido, nos a sinta ku e grupo i direktor di duana ku nan grupo huntu ku e tim di komersiante uní. Mi tin di bisa ku e reunion a bai hopi bon. El a bai hopi bon. Nan a trese nan punto pakiko nan no tabata apsept'é, pasobra e leinan Ta ta eigenlijk anticuá y nos a trece e puntonan hunto cu nos hendenan legalmente ta ta cu nos pa mustra pakico e lo mester worde acepta awendia. Anto e reunion a bay hopi bon, Douane a bay bek sinta cu nan grupo y nan a sali dilanti bisa cu desde awoki e ta worde acepta. Kimen loke mi ke bisa mescos cu comerciante ni ta sali bisa Ora nos ta di akuerdo, desakuerdo ku algu, nos ke sali bisa tambe awe ku nos ta kontento ku komersiantenan a haña un oido i ku gobièrnu, duana a sali dilanti awor ki bisa ku nan ta bai apseptá e deskuento. Ke men, loke mi ke trese dilanti ta pa tur hende ta na altura di esei. Si abo so ta haña un deskuento, e no ta bálido, pero riba Amazon, eBay òf kualke plataforma di internet ku Tur hende ta haña deskuento ke men. Frans ta hañ'é, Pedro ta hañ'é, Eduardo ta hañ'é. Si tur hende por hañ'ele i bo por mustra bo credit card ku ta seba paga, duana desde awoki ta bai apseptá e deskuento esei ke men ku bo ta bai paga invoerrecht riba e prijs ei. Ken si Black Friday bin awokinan e televishon di kuatrshent dòler bo por hañ'é na treshent dòler, bo ta bai paga invoerrecht riba e prijs ei. So, kòrda bon, e ta un un logro. Pa komersiante un mi ta kere, pero atrobe no e hende hopi bia ta brua, nos no ta bringa pa komersio so, sino nos ta bringa pa ful e pais di Aruba, pasobra si e pueblo tin menos plaka den nan saco, komersio tambe ta haña menos, ke den e kaso aki duidelijk e ta ta un un winst pa henter e pueblo di Aruba, pasobra awoki nan ta bai resta mas plaka tambe, nan ta paga menos na invoerrechten, ku ta yuda e komersiante tambe, ke e bia aki uno nos ke duna. Danki na Gobierno cu a duna nos oido y cu Douane, mi ta kere ta un begin di un relacion entre comerciante uni cu e team di Douane tambe. E comercion bay bon y nos haña oido y cu nan a bin dilanti bisa tambe cu nan ta bay apsete djawo pa nos, nos ta gradici cu nos haña oido y cu e cambionan ki a bin. Mesco comerciante ta bin ora critica, nos kier bin publico tambe bisa awe cu nos ta contento tambe ora cu Gobierno haci algo cu ta beneficia tur hende. I atrobe mi pa mi bisa na ultimo comerciante uni no tin color politico. Mescos cu e gobierno a haci bon nos ta bay bisa esey cu cualke gobierno pasobra nos ta aki pa e pueblo y pa e comerciantenan pa nos bringa pa pa nos, pa e pueblo en general. Hopi bon! Eso! Esey si mi ta hopi contento di tende. Y mi ta contento So, tambe si cu nos por comerciantenan uni a logra esaki. Ke men ta spera ku Kámara di Komèrsio i ATIA lanta for soño, wake up, tal bo Smell the eigenlijk coffee. coffee eigenlijk pero mi ta bebe te i mira ku esaki ta cosa ku bosnan mester regla. Ta dor ku bosnan ta drumi, Komersiante Uní a nase. I mira kon nan a nase from nothing, awor ku nan ta bira regla konnan importante pa komèrsio kompleto. Pa comercio completo. por beneficia pasobra duana no tabata aplica descuento riba recibonan ora bo cumpra productonan afo. E ke manda un pabien na señor Ponson na ta kende su partner atrobe hunto cu ni vicepresidente kende Saladin Francis Saladin y tur nan directiva cu e gran logro aki pa comercio y pa pueblo. So mi ta spera cu e descuento cu bo sta haña internacionalmente boso aplik'é pa nos tambe. Aunke mi E di cu. mester conta pa e chikito tambe, toch? E tin cu conta pa tur hende, pero mi tin cu bisa cu manera cu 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 nos ripara cu nos amigo Ponson y hopi bia Duet Center ta haña hopi promocion pasobra nan ta conoci pa duna un bon prijs. Y ta esaki ta con bo tin cu logra. Cumpra na cantidad pa bo haña volume discount anto bo por pas'é pa e pueblo. Pero si bo ta haña volume discount ora yega Paga volle pond. Duana ta cobra bo volle pond anto yo rinta resto espacio pa bo bahiki. Nos a spera cu e logro aki comercio tambe duna di nan banda y mustra e pueblo cu nos a logra algo cu duana pero nos ta pas'é pa bo paso e por zona manera cu e comerciante ta gana menos mi ta mira e asina. Bo baha e prijs publico ta cumpra mas. Asina ta e ekonomia ta drei. Anto nos kier a felisitá nan i atrobe manda un mensahe na Kámara di Komèrsio i ATIA. Bosan ta sigui drumi, kua ta keda krese, komersiantenan ku ta paga ATIA tur luna un suma, aki rato ta bin paga kua pa kua lucha pa nan. Pasobra esaki ta un kos di hopi tempu andando i tur hende a keda na soño i a lag'é pasa. Tin dos ora i merdia pa nos tin un koko nos no por bai sin bisa bo. No. Ami ke sa ku a tende algu di Rusia? Nada. Guera para? Aparentemente. No tin guera mas. Nos no sa si nos tin primisia, pero mi ke sa ku e guera pasa. Guera pasa of kampaña ta na kaminda. Abo mag disidí. Abo mag sa kiko di pasa. Pero segun mi, e guera kaba. No tin Ukraina, no tin Rusia mas. I Putin a keda keto. Paso gasolin ta bai baha den luna di òktober. No sa kaba ke ta bai baha den luna di òktober. Falta tres siman, pero ya no sa kaba. Keme esaki ta hole mi mane kampaña, pero en todo kaso. Ban wak kiko Minister Geoffrey Wever kier konta nos. Ucrania y Rusia ta mustra cu ta bay intensifica bayendo e temporada di winter. Kico nos ta preparando pa locual ta eventual mas aumento di prijs di gasolin si esaki bin na su lugar? Tabata papia di un noodfonds algun luna pasa. Hulanda a introduci esaki aparentemente, pero Aruba tin algun update? Awor aki nos ta locual nos ta haci nos ta monitor e prijsnan. Awor aki atrobe e indicacion ta cu e prijs tin dos tres luna caba ta bahando. Te na e momento aki atrobe nos ta wak e prijs ta bahando. Dus esei ta nos ta monitore tur dia pa wak den ki direkshon e ta bai. Pero awe of e ultimo informashon ku mi tin ta ku atrobe e tin un bahada den e prijs. Minister, comienso di siman nos por a mira e troonrede cu hopi ambicioso pa locual ta e parti di sanea e poder di compra, como tambe bin cu diferente paketenan di alivio pa asina aki mehora e poder di compra. Un di e puntonan mas firme riba e locual ta e Troredo tabata ta tambe e parti di locual ta duna un ayudo of un sosten pa locual ta e gastonan energetico di cada hogar, como tambe locual ta e subsidio y kisas eventual desduccion di locual ta e prijs di gasolin. Con bo ta mira esaki na Aruba? Si bo wak e bon, ta wak Hulanda ta haci un cierto ahustenan, pero bo no ta mira algo asina aki na Aruba. Si, e ta, mi por duna un ehempel di, mi tambe a wak e. E tipo di paketenan di insentivonan asina ei naturalmente ora bo wak di perspektiva makroekonomiko nan ta nan bo sa kiko nan nan funkshon ta pero pa bo por hasi esaki realidat bo mester por finansiá nan i ya un estado un estado hulandes tin e espasio pa introdusí un pakete di stimulo asina pero nos den momento aki e e finansas públiko di pais Aruba no ta permití esei. Mi ke rekordá ku algun luna pasá den òf den tempu di pandemia gobièrnu a gobièrnu anterior a baha e tarifanan di di loonbelasting pa hustamente duna e e suidadano un poko mas spending money pa por den e periodo difísil. Pero tur karta di kaft ta reklamá gobièrnu riba e riba e alivio ei ku a duna e e suidadano ku a a kosta kaha di gobièrnu diesinku mion florin. pa baha e tarifa pa asina e ta mesun principio cu Hulanda ta haciendo bo bo por baha bo ta baha ieder bo tarifanan di loonbelasting of bo ta hisa bo un tipo di reparatietoeslag na Hulanda bo tin diferente otro toeslagen cu bo por hisa pa hisa e poder di compra di bo ciudadanonan y of bo ta hisa minimumloon pero tur esakinan tin consecuencianan financiero y por ehempel esun cu Aruba a haci algun aña pasa pa duna e consumidor un poco. poko espasio finansiero no a kai den bon tera serka CAft i den tur karta ku CAft ta manda manda gobièrnu di Aruba e ta keda bin bèk. Dus einanan nos tambe a tuma nota nan pone ku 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 poko asombro ku ya esei ta dus e e strategia ku ta skohe pero ora ku Aruba hasi algo similar e no a kai den bon tera. Dus mi ta kere ku na final di dia esakinan ta paketenan di stimulo ku ta ku ta kosta plaka i ora bo mester ya e mester ta available si i e situacion financiero na e momento aki di pais Aruba ta dificil pa por financia e tipo di ya tipo di paketenan ey. Dos or mas kuater minuut akinan den studio di Enfoke. Na e parti final aki mi ke bisa bo algun kos ainda prome ku nos kore bai. Mi ke informa bo ku desde awe ta ranka sali ku e kampaña di Lucky Duck. Lucky Duck Ta un un premio, un sorteo ku ta bou auspicio di Big Wheel Lottery i Lucky Dog ta kosta riba 22. Ta p'esei nos ta lans'é awe 22 di februa sèptèmber 22, e ta bai hunga dia 22 di desèmber. Ante e promé premio ta 122.222 florin. E di dos premio ta 12.222 florin i e di tres premio cash Ta 1222 florin e ta hunga dia 22 di december. Cada lot ta costa solamente 5 florin. 5 florin. Anto mi ke recomenda bo so awe te dia 22 september lanzamento oficial di e sorteo Lucky Dog. Bo dia di suerte cu Lucky Dog. Awe 22 september bo ta pasa cumpra bo Lucky Dog cu solamente 5 florin y bo por ta feliz ganador di 122.222 florin, di dos premio 12.222 florin y di tres premio ta 1.222 florin. Pasa cumpra bo lot di Lucky Dog na tur oficina di Big Wheel Lottery rond Aruba. Contribui na mes momento cu Casa Cuna y Lucky Dog ta bira e pato di suerte. Anto awe ta lanc'é y mañan nos si conta bo Hopi mas di e palo, e e e pato di suerte aki. I tambe mi ke bisa bo na e parti final ku awe loto di dia bo tin un chèns di gana e jackpot di 66 mil florin ku dos florin so. Ora bo kumpra bo loto di dia, pidi pa bo fasilito i gana premio cash instantaneo. I si bo numbernan selektá pa loto di dia ta match un di e numbernan di fasilito, bo ta gana e premio indiká pa e number ku bo a match. Djabièrnè awor ta bo chèns pa gana 390 mil florin ku Mini Mega ku dos florin mas bo por gana 110 mil florin èkstra ku ta hiba e jackpot na nada mas i nada ménos ku 500 mil florin ku Mega Plus. E jackpot di Lotto 5 a bira 140 mil florin pa djasabra awor. Teken ta kosa kuater florin pa bo sinku numbernan di sero un te ku 35 òf bo ta pidi pa un Lotto Loko. Awor bo por hunga Multi X riba Lucky tres i katochi. Pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a hunga pa Lucky tri i òf katochi, asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Pues nos ke yama e parti aki pa bo bai buska bo loto. I tambe mi ke bisa bo ku djasabra awor dia 24 di sèptèmber di dies or di mainta te ku un or di mèrdia Stichting Hungateka tin un merkado di purga na YMCA San Nicolas. Tin hotdog, tin saté, juice, koi hunga i mata. Bin yuda Hungateka pa asina nan por sigui hasi mas mucha kontento. Esaki ta Hungateka. Teka. I tambe na e parti final nos ke manda pabien awe sigur nos ke felisita awe Tasha Tromp. Tasha Tromp ta di fiesta i e ta haña felisitashon di parti su mama, su ruman su ruman Gregory i su señora Liz, su sobrina Alisa i Mia i tambe su ruman Daniel. Pabien pues na Tasha Tromp awe a kumpli un aña mas di bida i salud. I tambe mi ta mira ku awe 22 di sèptèmber tambe awe Rene Wild a hasi 58 aña di edat. Pabien Rene, Tarsila Arends ta di fiesta, e direktor interino di NV Elmar Miguel Valdez tambe kumpli aña awe, Donald de Veer a kumpli 57 aña di edat, pabien Don de Veer. Tambe Mauricio Boekhout, e. cara di aeropuerto pa hopi aña, ta cu pensioen, el a cumpli 70 aña. Mauricio Boekhoudt pabien awe. Adoncito Cruz, ruman di Eirin Cruz, Paul Cruz y Gladiola Cruz a cumpli 47 aña. Meneer Cruz pabien. Millicent Franken tambe cumpli aña awe, pa cual nos kier a yama boso tur masha masha pabien awe. Abon haci aña? No, ta un biaha. Un biaha pa aña. No manda bo bolo tambe. Ah, di Maha bo bolo. si ainda nos ta warda. Ta tin bolo kinan? Mo no a bin. No ta bera, stop di gaña. Djaluna tin Nada, nada nos no a haña. Tin bolo. E da bo great. Tin dos or mas ocho minuut. Darren, bo tin un problema cu bo festival di Kaiso. Mhm, tambe ta kiere. Nos a haci un encuesta segun durante e enfoke aki, segun nos a tin Darren, etcetera, y e resultado tabata cu 23%, 23% ta haña sí ku awor mes nos por organisá evento di karnaval e aña ki kaba, ta novèmber, i 77% ta bisa nò, no organisá karnaval meimei di Pasku òf promé ku Pasku, sino warda warda pa otro aña. E ta un skor dèren di 23% sí, 77% nò. Op de komprende ki desishon Diferencia basta grandi. E ta hopi grandi. E desishon a kai kaba entre smaak i musika. Esaki ta un evento organisá pa musika. Smaak ta djis duna permiso, pero ta musika ta organis'é. Pero segun mi, e no a kai den bon tera. Pero, ban wak! Ban wak! Mi ta kere manera ku nos a bisa, e ta un tiki tur hende, Arubianonan ta hopi tradishonal, pues por ta esei ta hunga un ròl hopi grandi. I nos ta gusta kome nos ayaka, skucha Gaita, dande, por ta nos mester bay wak con e ta bay e aña aki. Y si no, por ta mester evalua di cambi'e. Bo ke come ayaca, anto can, Ayaca, anto bolo, ham di Pasco, ham di Pasco. Y den fondo Claudius Philips a saca, Dede den carnaval, dede, show me your dede, huh! Ta un tradishon otro. Ta un tra no, ami ta gusta. No, ami ta gusta e kantiki pasobra mi tabata pancho di karnaval nobenta i na aña nobenta ta karnaval trinta ta 33 Claudius Philips a gana ku dede. Ke men ta tres luna largo m'a baila riba dede den karnaval. Ke men kada bia show me mi dede huh! Ke men asina kos ta bai den aña nobenta ku ta 32 aña pasá. Speed bo mester bin bek. Mientras tanto mi ta kere ku si nos a pasa Yega na e dor parti di e final. notisianan mas importante di e dia i Awor bo wak na kua banda bo ta sinta no? Si, esei mes. Bo ta sinta na e banda di Speed. Ke men bo a reemplasa Speed, no Patrick. Patrick ta ei. Ya. Dus ora bo reemplasa Speed, bo tin ku hasi loke Speed ta hasi. So na final di e informe Speed ta manda un sunchi. Ke men. Dus mi tambe mester manda un sunchi. Theodor ta sintá ta wardando e kaba. Hesus! No, mi ta kere ku mi kier a gradisí tur hende pa a sigui nos notisiero di awe mèrdia. Nos ta gradisí bo sigur pa a skohe nos komo bo kompañantenan di awe mèrdia. Mañan nos lo t'ei un biaha mas. Patrick no lo t'ei mañan. Ami lo t'ei pa kompañá bo un biaha mas mañan. I sí, miéntras tanto pasa un felis atardi i nos ta topa otro bèk mañan. Mua! Esta bon. Te mañan si Dios ke.